Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com/mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto 5. Catechi one. Multi es lucky 3. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viaje atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Shona un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla un biaha mas pa presenta bo awe riba un djamars, dia tres di september. Esaki ta e fecha djawe y nos ta gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Mi kier acorda bo riba nos restaurantenan den momentonan aki pasobra Cushina di Tucu ta warda bo na Palm Beach, Cushina di Tucu. Kushina di Tuku ta warda riba bo awor aki pa bo bin kome dushi. Nan tin nan special tur dia pa e pueblo di Aruba. Kushina di Tuku awe tin pa bo, skucha, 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 nan tin pa bo awe karni stobá, karni stobá, esei te, karni stobá. I tambe nan tin pa bo. Sòpi di karni ku pan batí, sòpi karni ku pan batí i meskos bo ta haya bo pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, boneless chicken, chicken wings, saté di galiña, pia di galiña. Yama nan awo! E number di telefon 568 8566 568 8566 568 8566 Yama nan bisa nan prepará e karni stobá pa bo pasobra bo ta na kaminda pariba di Cheng na Bubali einan e ta situá. Tambe Red Fish, Sasaki, Orange Plaza, Pasa un rato bin kome bo kuminda awor aki na Red Fish ku ta habrí i ta warda bo dos ochenta, 66, 66. Aroneis den Lifeng Supermarket tambe ta habrí i djesun sinkuenta bo ta haña bo kuminda kaba pa bo saboriá. Bai awor bai bishitá nan aya na Aroneis Food Express. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Drive-thru i restaurant ta habrí. Bo a pidi den combo òf su so. Nan ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular, esun di mas dushi na Aruba. Nan ta será awe, mañan nan ta habri bek. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañan nan ta awe, mañan nan ta bek ku nan special. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Bo wrap, bo salada i tambe bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan, prepará den Subway mes. Café Marilí, Cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di e retonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta warda bo mañan, paso awe djamars nan ta será, mañan merdia nan t'ei pa bo, mañan atardi, seis or. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. E loto di dia awe ta pará riba un premio di 60,000 eldo, cu dos florin so bo por gané. 300,000 florin, loto 5 pa mañan. Anto awe ta dia grandi, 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 paso tin premio grandi, grandi, grandi cu e Mini Mega Plus awe. 1.5 miyon florin. 1.5 miyon florin. Esey ta Esey ta Aruba su loteria. 1.5 miyon. Y shonan, Marichi Printing, tur e shirtnan, nos tin nan pa bo, tur size, tur color. Bin print shirt cerca nos, nos tin tur size, tur color. Esey ta na Marichi Printing cu ta warda riba bo, 586 8989. Y nos ta interrumpi e programacion aki tambe, pasobra Marco Espinosa de Cangaguala ta bibo y directo, mas trempan na Noord sin coriente, awor na playa, barca den. Restaurantnan, awor aki net un dia ku tin barka den koriente ta bai den playa, manka ful ekonomia den playa atrobe. Danki Anthony Eroskin, danki Elmar pa e bon trabou. Marco adelante. It's all the way in the main street. Speed, ami ta kinan awor aki den Weststraat unda ku tin un restaurant. Tan bali aki bo por mira wak te mustra e e komersiante awor ki tin ku bisa e turistanan ku e no por duna nan servisio. Meneer kon kon e eksperensia aki ta? E ta fastioso? Hopi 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 fastioso mi brother. E ta e ta un kos ku ta bo ta bo ta bezig bo ta prepara bo mes i di ripiente mane bo ke habri koriente ta bai laga bo i ya bo tin ku paga tur bo stofnan pasobra bo no por traha den kushina. I e klientenan tambe mane bo ta wak ya na un tin serbete den su man ku e kalor dus nan ta drenta i nan ta bai. Ya bo no por brinda niun servisio asina aki. Ya bo tin kuantu rato kaba sin ku bo ehersé bo trabou? Ya kaba un pa un 45 minüt kaba bo a bai pa un ora ku hende ta bin i bo tin ku laga nan bai pasobra bo no por sirbi nan. E ta hopi kalor tambe. Hopi kalor manera bo mester sinti wak ku mi ta sodando. Dus e ta calorísimo, serio. Y mas e dianan awe, mane e dianan awo, ta, ta, ta hopi calor. Esaki a yegi pasa den den e area aki di locual ta Weststraat, Schelpstraat? Varios biaha, varios biaha, si. Tin biaha mi ta corda un par di luna pasa ora di dinner, ban di cinco or seis or, e coriente ta bay laga bo y ya, ta un dia e ora ei full perdi, pasobra e ora ei Pa nuebe or dies or bon tin hende ku ta bai plan pa dinner. Dus e ora ei nan no ta bin mas. I awe ta un dia druk paso tin turista krusero. Korekto. Esei ta juist e punto ku tin dos kruseronan grandi ku eigenlijk de oranan aki nos mester a ta basta yen kaba i manera nan ta bin i nan ta wak i bo ta sinti environment nan no ta keda, nan ta bai. Ya, ya. I awor aki tin si ku duna nan un bisa nan ya, sorry. Sorry, bo tin ku apologize lo di e situashon i e ora ei warda spera ku e koriente por bin mas pronto ku ta posibel pa tòg genera algo awe. Pasobra si e bin ban di tres o kuator, praktikamente bo por sera bo porta. Pasobra e ora ei ya nan no ta bin mas. One? Ja. Danki meneer. Na bo orde. Danki. Pues tambe un kina manera bo ta skuchando Speed, situashon aki ku e turistanan tin ku pasa den kalor. Um, algun a haña afortunadamente tòg servisio, pasobra nèt nan tabata preparando kuminda, pero otronan no tumando mas hende aki na Weststraat, na Betambali, pasobra e restaurant no por operá. Manera bo ta mira, no tin koriente, bo por mira eh, televishon pagá, airco pagá, wak e frigidair kinan. Manera bo mira paga aki no tin koriente manera bo menshoná Speed danki na lokual ta e servisio di Anthony Roskin ku ta proveé di koriente. Ban pafó un rato Teo pa mustra bo pasobra nan ta bezig un rato pasá na e parti di Schelpstraat paso e transformator òf e parti aki di Schelpstraat. Wak esaki ta otro negoshi tambe aki na Opus bo por mira nan nan tampoko por traha. Dus bo ta mira nan nan awe ta un dia supuestamente ku mester ta hopi druk ku turista, bo ta mira turista un rato pasá ta ta drenta den e negoshinan aki. E restaurantnan no por operá paso no tin koriente den e área aki di Schelpstraat. Speed, mi mester remarká bo si ku un rato pasá ta tin téknikonan di Elmar den e transformatorhuis aki na Schelpstraat. Anto mi a mira segun mi ya kaba nan a sigui nan rumbo. Pero nan tabata tei pa hasi e algun omschakeling, m'a komprondé for di Elmer su Facebook, mas o menos un kere ya manera manera bisa manera mei ora pasá tòg nan a bin kinan i nan a logra kambia e suministro di koriente pa haña at least e parti di Schelpstraat Zuid haña koriente bèk, pero manera bo ta mira parti di Havenstraat ku Weststraat manera bo ta skucha komersio afektá no ta solamente aki Speed. Mas trempan ta tin trabounan di mantenshon ku ya kaba a wòrdu programá den área di Italiastraat, Bandison Plaza, Crown, entre otro, den kompleto skuridat. Paso ora ku nan a bai hasi e switch di e load di un pa otro, un kabel a daña, a kima, a overload i esaki pues a kousa ku tabata tin problema den e área ei tambe ku ora nan mester a schommel om. E situacion di coriente a tar un tiki, pero despues nan por a sigui cu e trabou, pero ya e e negoshinan, e comercio cu ta directamente conecta na e transformatorhuisnan si mester a keda sin coriente y bo mira den imagennan cu Crown tabata den scuridad paden pasobra nan no por opera, no tin coriente. Mescos tambe un negoshi cu tin na banda di Crown un oficinanan cu tabata tin entre otro tambe un generator cu nan por a genera coriente y na Koyari awe tambe Speed mas trempan mi por a mira un situacion basta fastioso unda cu na Koyari bo por a mira un situacion cu e un algo lo a dal un kabel di tension halto y esaki a causa cu gran parti di Koyari na prome instante a keda tok cu coriente algun cas a perde coriente pero despues nan mester a benta un gran parti di Koyari atrobe pasobra nan mester a desconecta. Hasi trabounan di reparashon, esei a bai hopi lihé, pero awe bo ta mira ku e problema di koriente ta bezig ta pop up tur rònt di nos isla. Dus nòrt na Koyari, banda di Eagle i awor aki den sentro di siudat unda tin atrobe dos barku krusero, restaurant suposi ta operando i bo ta skucha einan ku nan no por hasi nan trabounan spit. Dus atrobe fastioso ku kon e por ta, nos tin ku keda atento na mira kon e situashon aki ta. I manera bia pasá Rachel a bisa mi di Elmar, bo tin ku kana ku bo blou speed, pasobra si no, bo no sa unda tin koriente. Mihó nan mes kusa pone blou riba nan kurpa ruman, pasobra e koki ta un hopi serio i mi ta bisa bo, ningun hende, minister mes, no ta asumí, e ta papia, pero e no ta aktua. E ta bisa ku e ta bai duna kiko, kiko, esei, fix esei, e di ku e ta duna plaka bèk, e hende perhudiká, pero minister, Bo bisa ku bo ta bai duna deadline pan tantu dia pa e direktor, ruman ta bai hasi par di luna i e e e direktor ta ke tu bai. Bo ta komprendé? Ke men bo por bo sa pone un hende, Evelina pone un hende nan pusha bo kuné, paso ku tur respèt abo tin nada di bisa den Elmar, ta Evelyn ta disidí den Elmar, abo ta djis minister di energia i utilidat, esei so pa nòmber, paso ami ta bisa bo den Elmar Segun mi ta te ta manda. Si bo wak ken ta abogado ku tur e kone pa bo sa kuantu tin. El a regla tur kos nechi, traha su infrastruktura, anto pusha bo kuné pa abo bai sinti nan komo e minister enkargá. Pa bo komo, mester bisa bo, ruman, mester bisa bo e konan aki pa bo sa, pasobra loke ta pasando na Aruba, kaminda bo ta wak awe dos barko, awo merdia, koriente ta bai, esei ta normal atrobe? Mas kaminda el a bai awe tambe. Direktor ta ei ke tu bai, ki ora ku ta, ki ora un kabai subi barko, e ta bai traha kabai pa bai wak kompetensia kabai, ki ora ku ta, e tin outo nobo p'e kore aden, ke men ta ta esei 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 ke, e posishon, e e funshon, e biba lèker, biaha, te awe a wòrdu kueshoná, yen di kos a bin dilanti, e no desmentí ningun. E direct e e e e trahadónan a pone yei kos riba papel, e no desmentí ningun. Ningun dje konan e no a desmentí. Paso e sa ku ta bèrdat. Kos ku ta pasa. Nan a puntra, bo ta bai em dienstreis, anto tin kompetensia ka bai. Bo ta komand'é ken ta paga. Bo ta bai pa dienstreis òf bo ta bai pa e kompetensia ka bai, anto dienstreis ta paga. E tipo weganan ei, tur e kone a wòrdu kuestioná. Pero te awe niun hende no hasi nada. E ta biba lèk, e koriente ta bai tur ora. Awor ki komersiantenan ta plat aki na playa. Nan tin sistema pa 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 sundin koriente, pa tuma pedido, pa kiko, kalor di e lugá. Pero e ta ei ke ta bai. Anto Glenbert ta kiko bo ta bai bisa ruman? Hende ta kumsa fada di papia bunita i no aktua. Papia nechi kada biaha si no kiko bo ta bin kalma e pueblo un rato ku tiki ko i e desastre ta kontinuá. Ke mesun direktor ku no ta kapas. E tabata un homber ku tabata stiwa pampers. E tabata enkargá ku deposito na hospital, enkargá ku bruki ku pampers. Awor el a bira direktor di un kompania, e úniko kompania monopolista di koriente na Aruba. El a bin ku un par di hende tambe di babou. Mi sa ki poder nan tin ku el a loke trek nan bin ku nan paso bo mes sa awendia tur kos ta posibel. Nan ta den awo huntu kuné. Anto pa pa motibu di un desastre di maneho nan ta bira bisa bo usa bo blous. Kohe bo blous pone blous anto blous ta yuda pa evitá problema. Ke men bo sa nos ta depende di blous awo si koriente ta bai si òf no. Pero mientras tanto e blous no a yuda. Paso awe ku dos barka den komo 10,000 hende riba kaya, restaurant a kere ku awe ta bai un, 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 un biba, pasobra awor aki barkonan ta kada un siman asina, e, e, e siman ki ta sinku, e luna ki ta sinku bia ta bai tin barko. Sinku dia ta bai tin barko. Ke men awe, despues mi sa otro siman, asina. Dia 10 y un 3. Dia 10 y 3. Awe Grande. Ocho siman. Atrobe. Ocho Te siman. ocho siman. Te ocho siman. Imagina bo. Te un- Awe falta un pa dia ocho siman grande. corriente bai atrobe. Ja. Pero bo no bisa nada. Y Ta minister rabia. no ta asumi su responsabilidad pa atende con No, voy a llamar Glamour, te voy a avisar, sí, no se parece un onderzoek. También un compañía de merca hace onderzoek. E compañía de merca bin como seis via acaba. Minister Glenbert Croes, Kiko e onderzoek a bisa? Elmar ta korekto, Elmar ta robes, of ta pueblo ta fout, pasobra pueblo no a kumpra blous pone di hunta nan kurpa ku blous? Ken? Ke men Minister Glenbert Croes dado momento abo ta politiek verantwoordelijk. A nos di nada di hasi ku Iroskin. Nos tur sa ku Evelyn Wever Croes bo prima a a pone nan politikamente Gehandpicked di oficina di bufete di abogadonan di papa, anto pam, Anthony Ruskin a haña trabou. Pasobra di coriente e no sa nada. Nunca el a manage un compania, semper e tabata trahadó, e ta traha na un banco, el a bay na un forma cuestionabel for di e banco, el a bay hospital, el a cumpra bruki, bende bruki, ta cumpra klechi cu pan y cama. Awor el a bira director di Elmar. Ke men duidelijk e no tin e preparacion ni experiencia pa maneha un compania asina grandi, monopolistico y cu un compania complica pa maneha. Prome cu ne bo ta tin ingenieronan, bo ta tin Rob Henriquez, bo ta tin señor Rafini, bo ta tin señor Wever, tur di nan ta ingenieur, ingeniero. Awo bo a pone un guy cu tin scol pero no ingenieria. Pasobra e ta politiek por nombra. Y constant tin problema na el mar y gobierno ta keda keto. Y Staten ta morto. Masha dia boso mester a yama minister Glenbert Croes bin aden bin duna cuenta y razon. No bin cu historia cu no ma bay check na Merca, ma busca un compania, pa haci un. No. Minister Glenbert Croes, bo por maneha el mar si of no? O bo puntra ami, ami ta bisa bo flat no. Paso Glenbert no tin nada di bisa den el mar. Den el mar ta Evelyn Wever Croes ta manda. E bord ta full di Evelyn. E oficina di abogado ta di Evelyn. E oficina di relacionnan publico ta bin pa Evelyn. Ke men Glenbert ken bo tin den? Ken ta un hende di bo den e bord di el mar? Ni un. Pero bo tin ku wanta e palo. Pero abo ta wanta e palo. Awel, ya ku bo no ke hasi kambio, bo no ke pone bo hendenan den direktiva, bo no ke pone bo hendenan den gerensia, E ora bo tin ku tum'é no mi amigo, anto e ora bo no mester rabia ora ku nan ataká bo Minister Glenbert Croes, pasobra abo no tin wes di lomba pa bo tuma Elmar over. Ta Evelyn ta manda i den meskos den web, ta Evelyn ta manda. Awor den web bo tin un tiki mas di entrada, ta sinti den RDA bo sna split un tiki, Evelyn un tiki, abo un tiki, pero hermano bo tin pa tuma akshon brother, pasobra tin elekshon otro aña. I Evelyn ta usa bosnan tur. Peconan malo, mesco cu na RWZI, e ta duna Ursel, pa Ursel bay kibra cune. Tur co cu ta malo, duna otro minister, anto e keda corta sinti, e ta bon, he he, si, he, ami ta bon, ami, ami ta perfecto. Na dep, desaster di servicio. Bon ta scucha ta papia di dep, pero laga un, un co pasa na aeropuerto, ta sali tira culpa riba Dangui. Coriente bay awoki, ta tira culpa riba Glenbert. Pero pobrecito Glenbert di nada bisa den el mar. Ta bo ta manda den el mar. Ke men Minister Glenbert Cruz, sea bo ta mara bo zi, bo karson ku bo faha, mare duru, of politikamente Evelyn bo prima, sun ku ku su, su tata nenga bo di subi list di mep den aña 90. Ku na kere bebe bo sanger. Ku na kere bebe bo sanger. So, bo abo kisas a lubida. Bo mester bai, bo mester bai Feruba. A nos no ta lubida, bo mester bai biba Feruba bo biba. Famia kibra. Anto nos ta keda kòrda bo koe, bo ta keda tene man ku e famia ei. I kada bia atrobe ku bo den gobièrnu nan ta bolbe kibra bo pia, pero bo ta bolbe keda ku nan. I despues bo ta puntra manera, oh, bo straño no? No straño no, ruman. Den bida tin konan ku nos por pordoná, pero nos no mag lubidá. I ta parse abo ta manera lubidá. Awor bo ta wak koriente ta bai tur siman, pueblo ta riba bo lomba, i abo ta keda ketu pasobra bo ke bo ke salba Eve, bo ke salba prima Eve. Ora ku palo hala prima un ta wanta palo pa bo e ta kaba ku bo. Pero en todo kaso tin un disgusto atrobe den komunidat i den komersio pasobra konstantemente koriente ta bai i nos tin un bendedó di bruki ku ta maneha nos kompania nashonal di koriente. Anto ori nos no mester rabia ku gobièrnu, nos tin ku rabia ku nos mes pasobra nos tur komo pais a para keto, nos a keda keto, nos tur a bati man, lei Rubiano a haña trabou, ateli, ate trabou ke el a haña. Awor en por maneh'é, anto awor tur hende ta bira wak otro. Nos mes a permitié, nos mes a permití pa nos pone un hende ku no tin e preparashon pa manehá un kompania di koriente. No tuma mi, no tuma mi robes, mi ta bisa ke no tin skol, pero por ta E por maneha bendiment di bruki, por ehempel. Ta kumpra kos. Konta kaha, wak e size dan, small, Check large. size, bo sa, e, e bruki grandi, chikito, bruki profundo, bruki ku ko. Esei por ta, era, por ta esei ta ser bon. Obviamente la bai hospital, hospital no haci falta. Fe dia que la bai hospital, nunca bon tende ku falta material na hospital. Que me na reemplace, va va. Pero hospital a bati man, laga nos ke problema wo den Elmar, paso desde que la bin, Ta coriente ta bay constant. Ke men hospital a liber di dje. Awo full Aruba tin e problema. Awo pueblo horga kuné. Awo nos tur tin ku bay horga kuné pasobra nos tin un kompania awoki ku ta defisiente. I nos tur ta nos tur sa, pero nos tur ta keda keto hasi manera si nos keda keto e problema ta resolve su so. No, un hende tin ku tuma akshon i esun ku tuma akshon ta Glenbert Croes. Abo ta minister di energia, minister Glenbert Croes, sigur bo ta biba den nort tambe. Chèns masha grandi ku bo señora na kas bo ta sin koriente, ke men kisas baña un zundra na spañó, a la venezolano. Na speak Spanish. Na, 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 na caraqueña. Mi ta spera bo señora na un bon zundra awe, pa bo bisti bo karson fuerte i bo yega ministraat bisa nan tende. E hòmber ki tin e yen. Na kas, na, na mi kas, mi kasá ta bisa, e tin mi ha yen. Awel e ori mi ta kere minister Glenn Cruz di bo mester por yena, pasobra mi ke men e ta manda un magazijn no ta yena nunka. Ta tur siman koriente ta bai bo tin problema i bo no ta tuma akshon na el mar. Ta mane ku bo tin miedu di Anthony Roskin pasobra Evelyn Wever Croes tin man riba su kabes. Pero ori abo ta bai paga e prijs politiko. Anthony Roskin no ta riba lista. Hende no por vota p'e. Pa bo si hende ku vota Gembi. Pa bo hende ku vota otro aña. I si bo ta permití ku bo ministerionan ta keda na kandela pa via di bo prima ku ta manda den bo ministerio, e ora no spanta mañan si bo bai tras den voto. Pasobra esaki ta bo chèns pa bo skor, mustra e komunidat ku bo ta ke pueblo. Ki ora bo bisa un kos, ta bisa bo ami ta ku bo. Su lema ta ami ta ku bo. Pero Glenbert, abo ta ku nos, pero e koriente no. Ki ora e pueblo mester di koriente, koriente a bai. E koriente a bai laga nos. E momentonan mas krusial, manera awe. Ku bo tin krusero den, barko den, komersiantenan mester sera e porta pasobra Anthony i Roskin no por sirbi i duna nos koriente manera mester ta. Anto nos tin ku sera nos stul, keda keto. No bisa nada pa nos keda amigo ku tur hende. Awel, guess what? Aki banda no. Asina mes. Aki banda no. Pero Shonan, mientras tanto, mi kier a bisa bo ku na cuerpo di bombero tambe tin un kota stoba. Nan a para un klas di 12 bevelvoerder y awor aki aparentemente a yega un pensionado di Hulanda, un macamba, anto e ta bai dirigi cuerpo di bombero. Pero esei no ta problema. Esei ta ok pasobra eigenlijk aparentemente nos por a haya ningun rubiano pa handle e bira comandante, nos a manda cuatro hende cas, nan tur ta riba payroll, ketu bai. A mustra a mustra e Ministerio Público a mustra ku tur e redashi ku a wòrdu presentá dor di sindikato tabata redashi ègt redashi, pasobra bisa ku no tin nada kontra e hendenan aki, ok, no tin nada penal kontra nan. I awor aki ku e Makamba a yega pa dirigí e penshonado pa dirigí e kuerpo di bombero komo komandante, anto e ora ei awor a disidí awor ku ta bai kuminsá ku un klas, pero no di 12 bevelvoerder. Un klas pa seis bevelvoerder. Pasobra nos tin un problema hopi serio ku nos tin ku kumpli ku aeropuerto pasobra mundialmente nos ta wòrdu vigilá òf ICAO segun mi ta vigilá tur aeropuerto kaminda ku entre otro turistanan ta yega den avion òf sali den avion. I esei ta pa garantisá e seguridat di tur hende. I Segun mi, nos no ta cumpliendo. Nos no ta cumpliendo, anto awor ki mester a busca hende djafó pa bin duna e trabou. Anto nan a busca un pensionado di, di Hulanda, un hulandes cu tabata un comandante di, di cuerpo di bombero na Hulanda, e ta bin Aruba. Y, naturalmente, awor aki bo tin un situacion caminda cu nan a para e klas poco tempo ei, di 12 bevelvoerder. Y awor aki e ta escogiendo pa bin cu seis bevelvoerder. Un conse klas cu seis. Pero, guess what? Di e diesdosnan ku nan a eskohé pa kuminsá e klas. Reklutá. Reklutá. Awor ke nan bin ku seis, e promé dosnan riba lista ta nèt e dos sindikalistanan. Bo ta komprondé? Hendenan ku no por pasa sport test. Sport test. Tin problema ku Nan a stoma. bringa komo sindikato pa eliminá sport test. Pasobra nan no por pasa sport test. I nan eliminá sport test tambe pa kolmo. Pa kolmo. Nan ta yega sin rosea na e kandela. Anto e ora ei, ki ta pasa awo? Nan pone kana, ku ora kombatí kandela. Kiko pasa awo? Nan yega manera ora Leo Geerman bai live. Leo. Ora Leo Geerman bai live, kuminsá. Rosea! Seguidornan di 24 ora. Rosea den mi orea. Asina e bomberonan ta yega. Asina un bariga grandi, anto nan ke bai kombatí kandela. Mi ke men rumannan, tin biaha Bo por gusta un trabou, pero e trabou no gusta bo. Anto e ora bo ta usa e, e, e vehículo di sindicato pa bo logra bo metanan. Zelfverrijking. Sta asina, e ta un manera di, di, di Yuda bo mes. Yuda bo mes. En bes di yuda bo tra, bo, bo, bo miembronan di bo sindicato, bo ta fix bo mes. Bo ta zorg bo mes. Anto Claro. dos, e prome dosnan den e lista di seis pa bira bevelvoerder den e opleiding, Ta e dos sindicalistanan. Hopi bon. Anto e ora mi ta bisa, no, Biba anto, map. a, y aparentemente den management team tin un rubiano cu ta pusha, pusha tambe p'e tipiconan aki sosode. Pasobra e gai makamba caba yega. Ke men en sa miho, en, en sa ki ta pasando, en, en sa kico ta e storia detrás di tur e conan aki, en sa con un sindicato ta bay dor cu nan no por pasa un sport test por ehempel, ta bay seca un minister, bay critica comandante di cuerpo di bombero, nan manda hiba redashi, e mea bay OM, OM a manda carta bek, Bisa un tin nada, karta ta wòrdu skondí dor di e e e e sindikatonan. Awor esunnan ku ta na kabes di sindikato, esnan ku ta na kabes di sindikato ta skonde e karta aki. Ke men esaki ta loke ta pasando den brandweer. Anto awor ke nan ta skohe e promé dos riba lista pa bai den e grupo di seis, pasobra nan kòrta diesdos na seis, ta e e netamente e dos sindikalistanan pa bira bevelvoerder. Anto tin hende mihó prepará, mihó kondishon, mas aña di dienst y nan ta keda atras. Mas aña di dienst, mas experiencia y nan ta keda atras. Esey no ta bon. Esey no ta bon. Sindicalistan ka bay den bestuurskantoor spanta Andin. Andin a kore spanta, kore e ko manda hende kas. Awo e mes a kobra strika sen ku diferente ministerio komo konsehero legal paso mep a lag'é afó. Anto bo ta wak e situacion y wak con e carta. E carta no mester a smer den bo cara ni. Esun cu bo a spanta pe cu bo manda hende cas, cuater hende cas a keda cobra, te cu DRH para nan salario, nan ta bringando. Ki dou ke gana ki bin persoon riba bo, Bikker. Kidou, pues e hendenan aki ta bai, nan ta bai, nan medio gana nan kaso kaba. Ora nan falta pa gané full. Pa estupidez pa laga bo mes wordo usa. I nan ta bai persoonlijk civil rechten kontra bosnan, pasobra bosnan willens en wetens a perhudiká e rubianonan aki na kabes di kuerpo di bombero. Laga, laga Riba sindikato, shisheria. laga sindikato usa bo. Nan tin, nan tin yu pa kria, nan tin debe pa paga, nan tin hipotek pa paga, nan tin banko pa paga, ala, wak bo kopa. Nan tin yen ko pa paga i abo a persiguí nan. Pa persiguí nan políticamente. Anto awoki cuerpo di bombero no tin hende. Mester a bai te Hulanda, bai busca un pensionado cu su, cu su, cu su garoti, pe bin Aruba, pa bin dirigi cuerpo di bombero. Caminda bo tin aki nan Dido de Cuba, yong yong, bibito bibito, ingeniero studia na Hulanda. Nos no ta lag'é traha paso nos ta persiguié politicamente. Pero Rocochon, dal bai, dal bai. Sigui, sigui, sigui Roco. Bo dianan ta contá, mane bo a ripará full bo, bo imperio ta cayendo den otro. Pa vi Isaya. Wel, aki rato mi ta bay contá bo un tiki mas. Mai un love letter di Yuri Nicolaas aki nan. Mai un love letter di Yuri, bo Yuri. mester, bo mester midi cu un midi y, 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 y co. Aki nan no tin secreto. Esaki ta, ora cu ta Juan Bimba, bo ke saca tur cos, bosnan ke saca tur cos publicamente. Pero ora cu ta e Kartel di hustisia, bosnan ke skonde. Anto esei nos nos no ta sukumbí p'e, Yuri. Laga nos ta hopi flat ku bo. Nos no ta trapa bo, nos no ta kai bou bo, Nada. no tin nada di bisa nos. Nada, nada, nada. E úniko ku nos Ey, ta nos sa kos ku tin di aber ku seguridat ku abo no sa. Esei ta mas tristu. Eigenlijk bo tin ku bin serka nos pa nos bisa bo kita pasa riba kai. Pasobra bo tin bon papel, pero bo no tin kaya. Ku bo manda e karta ke kaba ta signifiká ku bo no tin kaya. Bo no sa Paso, kere mi, si bo ta tin kaya, kaya, kaya. Lo bai handle e koki otro. Bo, No esei so, otro kos tambe lo bo handle diferente. Lo bo handle otro kos diferente. Pasobra tin hopi kos ta pasa rond di bo mes un kaya. Ku bo no sa. Pero bo binse ka nos, nos por splika bo. Den plaka chikito. Den plaka chikito ku bo tin ku stop. Pero aki rato nos ta bai lesa e karta. Nos ta bai lesa un djis pa bo. Kompleto i pone einan pa bo mes wak. Bo tin ku sali un tiki di bo men, bo men's cave ku bo tin na kas. Leu, leu, leu. Sali, sali bai kaya. Laga mi siña bo kon Carlos Chandor Chandi tabata handle su konan tempo ya. I no eso, algun di nan tambe. Leu leu bo sera bo curva den oficina so ruman. Bo mester por yega den un bar pa bo scucha hende. Bo mester por yega den bo mester bebe, bo mester bebe bo alma daña bo higra. Pero Scucha. Scucha hende. Scucha kaya ta papia pasobra riba kaya tin hopi informacion. Hopi, hopi, hopi. Y ta Anto cosa cu bon pa kisas ta bo bon pa bo sa y bo no sa. So, bo ta haña informacion riba papel nech gecodeer, mane carta bo manda gecodeer. Y bo tin esun cu ta bisa bo, ey mi tin cu bisa bo, tal co. Anto abo mester ta un homber cu tin horea pa tur, pa e minister, te na e guy e bou. Y rond di bo tin co ta pasa cu bo no sa. Cu tin co cu ta pasa. Pero anos si sa. Pero nos bay explica bo. Despues. Bo caya. Un chis, awor no, awor no. Pero Shona, nos tin bishita importante na e momentonan Nos tin aki. hoog bezoek kinan, pasobra bo bira malo den su man bo ta aki. Men bo tin cu bay cu masha cautela, bo bay guera ki homber kinan. E ta handle e placa. E tin e checkbook. Ke men bai suave. Hunto ku nos den studio nos a invitá awe señor Greg Kroeze. E ta e direktor finansiero di Dòkter Horacio Oduber Hospital. E motibu nos a invitá bo señor Kroeze pasobra den siman ta tin un situashon na hospital. Koriente, kuerpo di bombero mester a bai, nan ta mèldu un kandela, dus nan a komand'é bo hendenan mes a kombatié, pero nan ta ke pa brandweer bin pa mira, pa sertifiká. I m'a komprendé ku e problema di koriente kana bai yega te na problema ku airco. Kon bos nan a manehá e situashon aki? Bon tardi Patrick, bon tardi Speed. Na prome lugar danki pa invitashon. Mi kier a tuma espasio rato pa duna boso pabien tambe pa dia di prensa. Sí, nos tin bon media aki nan, ruman. Nos tin un media regalo aki nan. Ora bo haya calor, ora bo haya frio, frio, ora bo haya frio. Oh, mi tin ora mi bisti na blauw pe pasti, pasobra no ta bisa mi ku mi ta kere mane payaso. Ke frio ku ta sigui den si, mi ta kere medio necesario. Sí, pa bin bek riba bo pregunta, Patrick, sí, djadumingo, no ta siman djadumingo, eigenlijk a sosode un un alarma bai on ku tin un kandela. Di biaha nos miembronan di seguridat a a konstatá ku tin un fuse box na kandela. E fuse box aki ta pone loke nos ta yama den e mezzanine ruimte unda e pòmpnan di e chilled water chillers nan ta ku ta fria e awa pa e airco. Di biaha nan a paga e kandela aki e miembronan di seguridat mes, e personal di TD ku tabatin warda nan tur a yega na mes momento. Nos mes un hefe di seguridat a yama brandweer pa por bin wak si tur kos ta ok. Um, na hospital nos tin locual ta, nos ta yama un building management system eh, automatisa y esaki di biaha ta detecta cu tin un problema, anto esey a shutdown e pumpnan, tin tres pump, a shutdown tur tres pump di e chilled water. Esey a haci cu uh, despues di un rato a cuminsa bira uh, calor pasobra e, e airco nan a paga. Um, anto eigenlijk ora nos mester a tuma contacto cu e doño di gebouw, na e caso aki cu ta SOGA, y pa nan tuma contacto cu nan eh, equipo di mantencion pa nan por sende e chillersnan aki bek, of e pumpnan eigenlijk. Esaki uh, nos a logra sende un pump uh, basta lihe y e di dos pump un rato despues y awor aki nos ta bezig draai riba dos pump. Um, tin un mas cu eigenlijk den reparacion, cu si tur cos ta bon djoep seguro nos tin e cla, ahora nos tin tres pump, um, di cual semper dos ta draai na mismo, mismo momento. E ta un rato di, di um, incertidumbre si pa e pumpnan, ki ora nan ta sende. Um, pasobra no ta den nos man, e ta den man di tercera, manera mi ta bisa, cu e ekipo di mantencion cu SOGA ta contrata. Y esaki haci si cu eigenlijk nos mester a pone hende, mobilisa diferente hende pa wak si acaso nan no logra, kico nos, kico ta e siguiente stapnan. Pero danki Dios esei a logra na na tempo y cu eigenlijk nos por a sigui opera sin cu nos mester a mobilisa un pashent of un trahador pa un otro afdeling. Den un video interno mi ta mira recientemente cu señor Jaco Vroegop ta menciona bo cu bo sa tin hopi dolor di cabes cu e bou. Dicon? E bou tin hopi aña caba andando. Mi ta kere di tur dos banda, di banda di anos cu ta operaciona e hospital, pero tambe di e doño di e gebouw. Um, pasenshi ta, ta yega na un cierto limite. Limite. Nos a, nan a cuminsa ke bou mas cu 10 aña pasa. Um, e planning a cuminsa prome ke esai caba y ainda e, e no ta full cla. Um, nan a stop durante COVID pa algun luna. Um, mi ta corda mi mes a cuminsa traha na hospital y e prome luna no tabatin niun actividad pasando. Esai ta uh, obvio door di COVID. Um, hopi, bueno, no ta mag di aglomeracion, nan haya un uitzondering si di gobierno. Pero tabata difícil pa nan bin ku hende for di afó Aruba e tempu ei. I aña pasá tambe e bou a stòp pa un periodo hopi largu, segun mi ta kasi un aña. Esei ta ora e doñonan di e gebou SOGA a haya nan mes den un problema ku e hoofdaannemer, OHL, i e kontrakto a wòrdu kibrá. Anto esei a dura un aña pa nan por a restorá esaki bèk di nobo. Dus nan a Via kuminsá. kompania lokal o? Um, sí, locual mi a comprende ta cu um, Soge mes ta e aannemer, anto e ta e tin contract directo cu e locual tabata e onderaannemers dan di OHL. Soge mes tin contract direct cu nan awor, dus nan ta dun haci opdracht in opdracht van Soge. Cuanto ki porciento, ki porcentahe nos ta di ta cla of cuanto nos falta ainda pa keda cla y cuanto tempo? Bo ta kere, bo sa calcula? Sí, locual um, nos tin nos calculacion, pero tambe locual nos a scucha di Soga, um, nan ta bisa nos cu 85% di full e proyecto fase 1 ta cla. Uh, e tempo e awor a traha un masterplan um, di diferente fases, si mi ta ta rond di 5 fase, di nan ta A cu B, um, cu lo a dura basta aña, awor ke ainda den e prome fase. E prome fase nan ta bisa nos rond di 85% ta cla. Um, y Eigenlijk, nos ta kere ku e bandanan tambe. Dus no falta mucho y den cuanto di tempo. Saka mi falta cuatro fase ainda? E kiko e cuatro fase ni tan? Un trabou mas chiquito? Sí, si ta fase nan eigenlijk mas pafó di hospital. Um, si mi bin bij hoor na master plan ku eigenlijk nos tin ku bij ora revised. Um, ta tin un academy apart gebouw, ta tin un zorghotel, ta tin diferente otro um, Riba tereno sí. Riba tereno, riba tereno di Soga, ku eigenlijk tin bij ora aangepast pa e demanda di awor aki nan, locual awor planea Mi ta supone un diescinco aña pasá ni por ta awor ke no ta van toepassing mas. Ku cuatro hotel biniendo boso. Boso neem mee. Um, no, bijvoorbeeld zij ta un di nan tambe. Pero si mi tin un competencia ta biniendo pa e plan ku boso tin tambe. Boso si mi ta nan trahando un hospital of un hospital no, un, un hotel pa acomoda pashent y bandanan. Si mi no ta hera. Tin diferente proyecto ni Mi sa tin un grupo antes tabata bin ku un zorghotel. Um, ah, zorghotel. Nan yegi, nos yegi meet ku nan tambe den pasado, pero mi no sa den ki fase nan ta awor aki nan. Pero pa bin bek riba pregunta cuanto tempo mas falta, nan ta bisa nos ku pa otro aña ta kla zomer. Um, por ta mi tin tiki cauteloso, ami lo bisa por ta net aki un aña, por ta net un tiki menos, nos ta kere ku nos por ta full kla. Awor aki nan lokual falta pa nan deliver ta e, e Hospital bieu. Aha, hospital bieu. Mitad di hospital bieu. Um, mitad na deliver caba, toch? Sí, mitad na deliver na 2020, 2020 na deliver mitad. E otro mitad nos tin, nos tin dos piso ku nos a haya caba, piso okay. 3 ku piso 4. Piso 2 eigenlijk nos pisa haya un di e dianan aki, siman aki. Piso un ku piso sin, piso uno ta pasobra bai na final di e proyekto, pasobra esei ta unda nan ta pasando ainda pa e hendenan por drenta sali pa konstrukshon, esei ta e último fase. I piso sinku no tin un bestemming ainda p'e, esei pero nos ke keda kla kuné promé ku nan keda kla ku ful e mitar di e hospital. Banda di esei nos tin e apotek ku ta bai wòrdu deliver aki algun siman, entrada prinsipal si si mi wak nan ku nan ta bayendo nan a bisa nos fin di aña, esei ta e entrada prinsipal, laboratorio tambe ta. Kasi kla, kushina nobo ta bai bin pafó. Esei tambe ta otro aña. I e parti mas grandi wor ta parti OK. E fase dos ku fase tres di OK ku tambe ta keda kla una bes e proyekto keda kla otro aña. I OK ta unda? Abou? Na piso un o si? Promé piso. Promé piso. Promé piso, si. I nan bo sa e kamber nobo? OK, no. Nobo. Si, nos tin seis kamber di OK kaba ku ta funshonando. Pero lokual nan ta bezig ku e fase dos ta e parti di sterilisatie ku ta bai ta ful nobo. I tambe e lokual ta e pre-op ku post-op operatief. Un par di biaha e ultimo aña aki ma nos a mak mee ku ta tin lekkagenan i tin un par di biaha basta grandi. E e koi ta di di debí na bosnan na hospital a hasi fout òf soga òf unda e koi a bai fout? Resientemente nos a risibí un un karta di soga unda ku nan ta bisa nos ku despues ku nos a mèld an hopi biaha ku na nos pareser e kalidat di e material ku wòrdu usá no ta esun optimal. Nan a geef an ku nan tambe ta kere ku esei ta e kaso, ku nan nan tin e plan ku nan ke kambia tur e tuberia ku a wòrdu korí. Eigenlijk no ful e tuberia pero e e koppelingnan i tambe e bògnan ku aparentemente no ta esun ku e mester ta ta. Segun mi nan kier a pone koper na lugá di pone PVC. Dus esei ta resientemente, esei ta augustus awor akinan. Dus eigenlijk nos ta bai sinta hunto pa nos por plania kon nos por drecha lokual no ta bon. I Bo a splika nan ku na ku ora taka e pasenshi ta un tiki fasioso kompará ku di nan? Wèl, e ta moeilijk na hospital pasobra bo tin muraya, bo tin plafonnan instalá kaba, dus no ta asina ku bo por just bai anto wak na unda e material aki no ta bon. Dus bo tin ku ègt bai Kamber pa kamber, habri'e, wak si e ta bon, kambi'ele, ser'e bek. I tur esei ta, pa bo ta hasi esei den un un hospital ku ta bezig ta operashoná, e ta hopi difísil. Dus nos tin ku ègt tin hopi bon planning, pasobra no no ta manera zomaar nos por bai pafó un rato, warda nan hasié bin bek paden. Dus ta algu ku tin ku wòrdu hasí, tin ku wòrdu kontrolá, hasi limpi, validera atrobe ku bo por bo por usa e ruimte promé ku bo drenta bek den dje. Dus e ta un e lo por ta un proseso hopi largu si nan ke bai hasié pa ful hospital. O Greg, desde ku bo tin nan, mi ta komprendé ku tiki tiki bo logra pa e sifranan ku tabata neon color kòrá na hospital bira blou. Ki milagro bo a hasi? No, milagros no a hasi, pero sí, desde ora ku mi tin kuater aña i mei na hospital, nos ta tin un inhaalslag hopi grandi pa hasi di jaarrekeningnan. Esei ta un proyekto hopi grandi, nos a logra terminá diesshete jaarrekening te awor akinan i nos falta un so mas. ku ta e jaarrekening di aña pasá, binti binti tres, ku si tur kos ta bon na final di e aña akinan rònt di òktober, novèmber nos ta finalisá, anto ora por fin nos ta up to date ku e inhaalslag. Pa bai bèk riba e neon color, ta tin hopi faktor a tuma lugá. Tempu di ku a drenta bèrdat ta tin covid, dus e entradanan tabata ménos, pero tambe nos a di biaha tuma e espasio pa bin ku un plan pa redusí gasto. I esei nos a logra, nos ta logrando aña pa aña. Nos tin hopi bon komunikashon ku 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 AZV unda ku nos ta splika nan pakiko sierto gastunan mester wòrdu hasi. Mi ta kere esei ta un diferensia grandi tambe ku ta tin ègt un AZV ta wak nos hopi komo un black box, anto nos a bira hopi transparente mustra nan kiko e gastu realmente ta. Nos a hasi aanpassing den nos tarifanan. Tarifanan ku nos tabata usa tabata tarifanan kasi ocho nuebe aña bieu. Nos a Trese tarifanan aki up to date, esei a hasi tambe ku AZV por komprondé ku lokual nos ta hasiendo no ta mesun barato loke ta ta. Nos a splika nan esei i nan a bai di akuerdo. Dus e último desde binti binti e jaarrekening ta goedgekeurd tur di nan i tambe e ta tin un surplus eigenlijk. Huntu ku AZV nos ta bepal e surplus, pasobra si tin surplus nos ta bisa oke nos ta bai bestem, nos ta bai destina e surplus ei aki pa tal proyekto den bek den hospital, dus den e zorg. So hospital no mag gana plaka? No, hospital ta un stichting, e ta un non-profit organization, pero si akaso nos ripará ku nos tin overschot, nos ta usa esaki hink'é bek den hospital. Nos ta òf us'el pa den nos hendenan, train nan, manda nan kurso. Kumpra ekipo nobo, dus nos tin un plan di investering hopi grandi. Bia pasá ta tin un situashon ku gobièrnu tabata debe hospital basta sèn di servisionan duná, segun mi, manera por ehèmpel ora bo kai será, djis un ehèmpel, bo no bo ta kai for full for di sistema di AZV ma komo de. Anto I si e bo ta gasto ilegal tambe. E gastonan ei ta gobièrnu tin ku karga nan i e debe ta ta un par di miyon. I kuantu ta ta i boso logra? Nos ta den kombersashon ainda ku gobièrnu, lokual ta pasa ta ku e ta desde AZV a wòrdu introdusí 2001 te ku awor aki nan bo tin rason e hendenan ku bai for ku kai será nan no tin nan ta sigurá mas dor di AZV dus eigentlik nan mes tin ku tin ku wòrdu pagá dor di ministerio di hustisia. Hendenan ku ta ilegal tambe si nan no por paga nos ta purba kobra nan nos ta hasi nos ta manda faktura nos ta aanmaning nan ta bin ku un un persona ku por para garantia pa nan pero tin biaha ta pasa ku nan no por kumpli ku nan debe pasobra tin biaha debenan ta hopi haltu mi mes ta ripara ora mi firma akuerdonan di pago ku esaki ta algu kasi imposibel pa un hende bai paga un hende por paga doshen treshen mil florin antes si e tin solamente shen doshen florin pa luna e por paga esei no lo paga nunka mas. Pero ki ta pasa, anos na hospital nos tin ku pasa den e proseso ei puru pa kobra obviamente e persona promé, e persona ku para garantia, anto si akaso nos ripará ku esaki ta oninbar, anto nos ta manda e fakturanan aki pa gobièrnu. O den gobièrnu su kaso nan tin ku bai valider si tur e informashon ku nan ta haya ta korekto, bai wak si bèrdat e persona a haya servisio. Esaki ta tuma su tempu, foral si a pasa hopi aña kaba, dus nos tin den bònch di 2001 pa 2009. 2010 pa 2016, un aña nos a wòrdu pagá, eigenlijk a wòrdu verreken, un aña 2015 nan a nan a paga nos. Pero ainda nos ta den kombersashon pasobra bèrdat nos ta manda faktura, pero si gobièrnu bisa ah pero esaki no ta algu ku no ta klòp pasobra e persona aki bèrdat por ta mi bisa algu por ta e persona kai será pero el a bai warda di polis pero no a bai kia anto el a sali bèk despues di dos dia dus eigenlijk e persona ku ta segurá e por paga dus nan bisa kita fe lista dus Nan ta bezig cu e controle, entonces ey ta tuma su tempo. Cuanto placa tin? Abri. Esaki ta, ik weet, foi, foi ora cu AZV a nace. 2001 te awo. Si. E gobierno no paga. 23 aña. No, nan a paga si, nan a paga un Un aña. aña. Un aña si, cu nos, nan tin paga, e otro ainda nos ta den discusion cu nan. Cuanto debe habri ta awo? Tin dos cos, tin e debe cu nan debe nos, pero tambe si boso ta corda antes e Landslaboratorium tabata di gobierno, despues el a worde tuma over, of el a bin un fundacion FCLMA. Anan tambe ta tin un debe e ora ku gobièrnu. Dus eigenlijk si bo verreken lokual gobièrnu debe hospital ku hospital debe gobièrnu, ta resta rònt di kuatro pa sinku mion florin as we speak Ku ora. gobièrnu debe hospital. Gobièrnu debe hospital e ora. Anto na nos pareser si nos por yega na un verrekening lo ta hopi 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 ideal ku nan. E si turista ku bosnan tin biaha ta dal boso palo esei tambe Esei no ta pasa hopi. Hopi ilegal si nos no ta haya pago. Pero turista hopi hopi di nan tin seguro y nos tin compania di afo cu ta haci e inning pa nos tambe. Hopi bon. Hopi bon. Señor Greg, n'e parti final, mi ta sinti cu awor ki abo ta na cabes di e bou, e construccion, Tin menos dolor di cabes y menos guera. Mi ta corda ultimo biaha mi a papia di soga hospital ta den corte mi a wak bosan topa e caso no a bay door hues a forsa pa bosnan bay mesa pero djey mi ta sinti cu tin menos di e gueranan ey. Kico bo ta haciendo diferente cu bo voorgangernan? Wel eigenlijk mi no por papia di mi voorganger mi no por bisa locual si mi ta scucha di con e tabata bay antes. Ta ku hospital tin su standpunt i SOGO tin su standpunt, anto nan no ta yega na otro. Dus awor aki nan hopi bia nos ke nos ke ègt sinta na mesa pa nan por pa nos por splika nan pakiko bijvoorbeeld nan no por traha den banda di un OK, anto ku nos ta bisa ku mester un barièra pa infekshon. Splika nan duidelijk ku ta un hospital nos tini, ku si akaso mañan bo mes bira malu ta iden bo tin ku bai drumi, dus bo no kier pa esei pasa. Dus eigenlijk mi ta kere e diálogo ta hopi importante. Pa nos komprendé otro, nos mester di nan, nos kier pa e bou kaba, pero nan tambe mester di nos pa duna koperashon. I tambe eigenlijk papia ku nos mesun empleadonan tambe, splika nan, bo sa, even doorzetten. Nos a bai wak proyektonan afó na Hulanda, último a bai ku un tim, tambe den un hospital ku nan ta trahando ku ta operashonal. Anto ora mi puntra ai nan tambe tin mesun tipo di problema, pero nan ta splika bo ku si bo papia, bo splika un hende ku pakiko e tin ku keda un tiki mas òf pakiko E bou por kuminsá un tiki mas lat ora e okánan sera, nan ta bo ta komprendé otro. Dus eigenlijk mi ta kere hopi diálogo, hopi komprenshon pa otro, bo por yega hopi leu na lugá di bai sinta bringa den korte, pasobra uiteindelijk e ta bai dura mas hopi pa keda kla i tin chèns ku e abogado ta esun ku ta gana. Abogado so di gana plaka. Juist. Señor Cruz, danki pa bo bishita. No bai largo, bai rondó pasobra nos ke keda pendiente pa bo laga pueblo sa Kon kos ta bayendo y mi ta kere tin un cambio. Abo por bis'é, pero no si por bis'é. Mi ke ser leu leu ba saca bo urataca riba nan, enton nan a comprende cuanto or tin. Pasobra esun prome por tanto a saca e urataca, wani. Ja, mi ke expliqué ku tende ki ruman, bo ta kabé na bon of bo ta kabé na mal, bo no ta kabando, dus ban spera. I meneer Cruz a stage na, na, na IMSAM i el a bai tuma over esun babou ya. Ke men, e, e konosé e problema na banda links i na banda rechts. I e ta firme check, ke men, bo por bai guera kuné, pero bo ta keda sin kobra. Ke men, ori nan bisa, na, na hulandes nan ta bisa, na kies eieren voor hun geld. Pero esei ta señor Greg Cruz, e ta director financiero di hospital, a la bes e ta enkargá ku e trabounan di konstrukshon i òf mantenshon ku ta tumando lugá na hospital. Tin un or di mèrdia, pero mientrastantu ku na hospital tin e situashon bou kontrol, Anthony i Roskin ainda no tin e situashon bou kontrol. Anto nada mas i nada ménos ku Marco Espinosa ta den e ontvangstcomité, e ta den Weststraat. Marco, kiko ta pasando ei banda? So mi ta sinti ku e komersiantenan ta mandando mi poko WhatsApp rabiá ku koriente no tin fin di bin. Patrick, sí, no, korekto. Ya kaba, un ratu pasá Elmar a bisa mi ku nan a logra tòg rekonektá e áreanan di Weststraat ku tabata afektá. Pues den nos ta bai aki rato double check esei, mi debe pasa e banda wak por ta e fuse a a bula e banda nan haya koriente kaba? Si, Teo ta bisa mi kaba nan a app bisei ku nan haya koriente kaba aya na e restaurant di kuminda indonesio. En todo kaso aki na Weststraat unda bo ta wak patras di mi waf di rij number dos na e trafo aki bo ta mira ku Elmar ta bezig Patrick ku un situashon aki nan ta bezig ku diferente ekiponan sofistiká wak e van aki un van ku mi tin hopi tempu sin mira riba kaya pero nan ta bezig ku nan van i nan ta purbando di saka afó kiko ta e problema te nos por mustra nos usuarionan un tiki tur e ekiponan di Elmar ku ta aki presente pa asina aki nan por saka afó unda e fayo ta nan a laga mi sa mi a komprondé ku tin un fayo kinan den lokual ta e kabel. Un kabel di tenshon haltu, un kabel di 12000 volt, probablemente bou tera, manera bo por mira nan ta bezig ta den e trafo hasiendo midishonnan pa asina ki nan por detektá unda den e kabel aki ku ta kore bou tera obviamente tin problema. I esaki ta un trabou ku ta bai tarda sigur algun ora, mientrastanto ku ya nan a logra tòg bypass e área aki pa asina aki nan haya koriente di un otro manera, nan tin ku saka afó unda e problema aki ta. Elmar ta bezig ku nan vènkinan. Pa asina aki nan mustra bo tambe purba saka afó unda presis e fayo ta. E ta un trabou manera bo ta mira uno di basta delikado i sofistiká ku nan ta bezig ta hasiendo. Un vèn kompletamente ekipá aki kasi meskos ku esun ku Benny Lee tin. Bo mira ku nan ta bezig ta hasiendo e trabounan pa nan por saka afó unda tur e fayonan aki ta. Midishonnan ku ta tumando lugar aki na lokual ta e. E trafo ku tin aki na Weststraat, nan ta yama e waf di Rei. I bo ta mira einan e trabounan ta andando aki. I esaki pues un bia mas Patrick ta e situashon ku a presenta den sentro di siudat. Ya kaba nos por informa si ku sentro di siudat di Oranjestad atrobe tin koriente bek, pero ainda nos no ta for di e problema paso teknikonan ta bezig ta sakando afó Kiko ta e fayo eksaktamente i eventualmente si detektá e fayo aki e ta riba asera òf bou e pida di kaminda aki ora nan lo tin di koba pa asina aki kuminsá traha e reparashonnan nesesario. Patrick, ami ta bayendo Elmar na Wilhelminastraat awor aki pa asina aki nos haña un mihó informashon di nan banda pasobra awe sigur tabata un dia ku sentro di siudat ta basta drùk manera bo por mira turista aya na kantidat aki kanando rònt den e kayanan di Weststraat, Havenstraat y sigur nada agradabel pa e comercio den area aki a perde suministro di corriente pa ya practicamente 40 minuut, casi un ora algun lugar, algun lugar haya corriente bek mesora practicamente dies y cinco minuut, pero sin embargo esey ta pues trece un sabor amargo na tur e comerciantenan den area aki. Awor mi ta bayendo Elmars, Patrick, pa asina aki por scucha di nan banda kico a pasa pasobra awe sigur Centro di ciudad ta haya problema, nos a mira problema den Eagle, nos a haya problema den Koyari, dus el a pop up tras di otro kinan diferente caminda cu ta tin situacionnan, pero mi ta imagina cu tur tin di haber cu e problema cu nos tin mirando caba pa di dia caba cu tin di haber cu mantencion. Patrick, aki rato mi ta na Elmar. Danki Marco Espinosa for di Weststraat, e kaya di E-zone, tem bibo tempo, que Café Bahia, se te caia bien boy, no? Tempo, no, no Marco. No, Marco no, Marco ta tempo di que pasa. Nós vai den tempo di Bahia com E-zone, tempo Darren van Ommeren. Tava e rei de área. E rei de área e eta começa trempang na Café Bahia e tur tur a noite eta será E-zone 6 horas e meia. Ta quem tá manager na E-zone? Tá Anthony Muyale. Marco ta, no, eta ta, eta ta. Eta dono, no, no, maneja. Eta Despues rondje tambe, pero ta tin... Ta tin un rato rondje manita. Anthony Muyado tin otro lugar mas abou ahí. Mi ta acorda, Cheers. Cheers. Zij ta promé. Zij ta un bomba. Sí, después el a bai den, el a bai, bo ta acorda nos a bai Mr. Babia na, na, na Colombia, nos a bai wak Mr. Babia, el a bai habia na Aruba. Na Cartagena. Na Cartagena nos a bai wak Mr. Babies. Kera habia na Havana. E kera habia na Havana. Despues na matu de doño Na matu de doño hulandesnan. Anto e ora el a habri un otro ko, el a habri Havana. E gai ki unda e pone su man, flor ta nase. Ta mane un Harry Koeman, pero den nightclub. Harry Koeman den restaurant, e ta den den nightclub. Pero en todo caso, awor si cu mi lo bay cu pensioen, mi entiende? Macho, el mester gana loto, despues... Sa si baja afo, sa segun mi ta biba na Colombia, pero la dale premio loto tambe, ke men na Colombia ta rindi mas, ke men... Placa ta rende. E placa rende y nos no ntende mas di Anthony Muyale un par di tempo. Te e tabata tin e calle, pa mi splica bo e calle di Weststraat y nan ta un calle di ambiente. Pero cu tempo awor Nan muda tur cos pa bou. Nan muda tur cos bay pa bou y awor E problema di pariba aki a bay pa bou. Nos E di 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 patruy playa a otro patruy nort. Nort. Ku strand politie. Nos amigo Mark Figaroa ta hasi hopi trabou pa bin ke kruseronan, pero Mark, miho apa tuma El Mar over. Mark, bo tin ku tuma El Mar i bo tin ku tuma AWSS. Paso abo ta bin ke turistanan. Abo ku kami yama ki Arends, Mario Arends ta bia rond mundo bai bin ku barko turista, barko Karga. grandi, krusero bin Aruba. Pero ora bo trece nan, mi amigo Mark, awa di riool, awa y pos ta cori bou, paso AWSS no bo manehe. Y awo, como si fuera poco, Anthony Ruskin ta disdi di kita coriente na momento cu bo tin e barconan den playa. Mi ke men, ta con buchi robes nos por ta na Aruba. Pero mi, mi ta mi apa, miho bo tuma full e coy over, paso bo, manera ta bisa na ingles, mi yiu ta bisa, one job to do. Anthony y Ruskin tin one job to do. Percurá pa un suministro confiabel di coriente y e no ta capas pa haci e one job ey. Y mane ma ripará, na hospital nan ta bayendo bon, cifra ta blauw ke nan ke bo mas. Ke men bo ta keda mane den no man's land ora bo bay aki, bo ta bay traha pa Nan di cu, nan di cu Marco hiba pa blouse, tanchi mes. hiba e blouse pero pa hen e e e E trahador. gerencia, tra, no, e trahador ta traha duro, pero E gerencia. E gerencia. Marco na caminda pa El Mar pasa cumpra poco blouse na botica. Hebe pesun ka bisa bo. Ta tin un kiriba, pero mi ke sa ala horte bai kuné. Pasobra ta tin un blouse kiriba. Hebe laba paña na casa. Ala i be kas bai laba paña. Laba paña blanco. Laba paña blanco ke blouse. O Vicky bai kuné. Pa laba paña i Pero mientras tanto, shownan, promé ku mi bai nan, mi tin un koi konta bo. Djis aki rato mi ta konta bo. Mi ta mi ta bai mustra bo imagennan dje e proyekto ku nos a menshoná awor ku tin un care resort ku ta bezig den Tapara. Pa binti binti sinku e e cosa. Na di sami ku bo muñari ta fu ta fura stoel di boto i auto. Sí, ta tin un negoshi for stoel. Ah, bueno, mi sa, mi amigo no ta bisa mi kinan. Anto tambe mi kier a bisa bo ku dia 28 di september, ok? 28 di september 2024 tambe tin miles di florin na premio ku The Real Deal na Palo Marga, Candela Grandi Edition. E porta ta habri un or I ta start tres or. Entrada dies florin pa mucha, adulto 25. Hibe muchanan bai mira ambiente con un auto cu motor di avion ta pone drama ariba e pista di Palo Marga. Ta bai tin careda tambe di scooter, quad racer, junior dragster, um, Outlaw contra The World y hopi cos mas ta bay tin. Um, carrera di bromber, tur cos ta bay tin di un ambiente total cu The Real Deal. Um, MC Monty, también di Corsou tambe pa grita bay gol a las Pita Andrade, ora habi noticia. Que men eh, tur esei, tur esei tin ainda. Um, que men esaki ta cosnan grande cu ta bay tin cu The Real Deal dia 28. Y tambe dia 27 y 28 di september, Pachi Damon Ta bai ta na Aruba. Bon buska bo ticket ainda? Ha, ruman, mi ta konseha bo, buska bo ticket, buska bo ticket, pasobra kos grandi tin na kaminda ku de ku e Pachi Damon ku ta bai 31 aña bishita na Aruba, ta bai pone un show di rebenta Kas di Kultura ku su one man show, ku harimentu, ku kantamentu, ku yen di ko, ku storianan real ku harimentu. Tur e konan ei den Kas di Kultura. Buska bo ticket awo, awo, pa bo no keda afó. Pasobra e ta bira un un sold out. E ta un interkambio kultural, humorístiko, Aruba-Kòrsou. Anto den Kas di Kultura e ta bai ta. Dia 27 i 28 di sèptèmber, ocho or di anochi, ticket Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Teki pa bo. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show komediante i su grupo di komedia ademas 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra. Ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda for e biaha aki atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Esei ta, ya bo sa, esei ta e kachi di Pachi Damon su One Man Show ku lo rebentá Kas di Kultura 27 i 28 di sèptèmber e luna aki, anto ocho di anochi. Buska bo ticket Setco Boulevard, Setco Essoville. Aruba awe, bo sa, tin biaha mi ta mira kosnan tristu ta pasa na Aruba, pero mi ta bai trèk règt mañana un ratu. Dikon? Pasobra ami ta bon ku, laga mi bisa tur piskadó. Tur mi amigunan piskadó, nan ta yama mi tur dia, Ey, Speed, ey, mi ta drentando, mi tin piská, kiko bo ke tum'é, kiko bo ta bo ta tum'é, kiko. Mi mi tin un amistat hopi serka. Kiko pasa riba laman, nan ta informá mi, nan ta yama mi, nan ta graba, nan ta manda pa mi. Ke men, mi tin un un amistat nice ku tur e hendenan aki i i nan sa tambe ku si mester yuda, nos ta sali yuda mesora, si tin mester, Kiko ku nan mester, nos ta ei, pasobra laman no ta hasi wega, no ta kohe hasi wega. Pero e dianan aki mi ta mira bani waf un mucha hòmber. Kai bisa ka mi, Ey Speed kon bai? Oh, mi di kon bai? Ki pas kinan? E di no, mi ta mi ta yuda riba e boto. Ey, awe mi haya 20 van die tips. Mi di, oh, hopi bon. Mi di, no, traha, no, mi traha riba e boto, na, mi ta menshona nòmber di kua boto. Anto E ta e ta kana meimei dje gainan, e bròdernan, piskadoinan, e yatenan ke koni. Anto mi di kuné, e e di ku mi, bo bo el a bai pidi un bròder di mi lef, e bròder di ku mi no, pero e gai bis'é no ta bai pariba awor, no ta bai pasa lag'é. E di ku mi esei por hib'é bani Tarabana. E di ku mi, Speed, bo por hiba mi? Mi di kon por laga mi ta hiba bo. Mi ta mi mester a bai abou i mi a bisa no mi ta hib'é pasobra e ta mucha mi tin ku hib'é. Mi a bai hib'é, e di ku mi ta bai, mi di ku bo ta bai? E di ku mi no baha mi banda di supermerkado Tarabana. Mi ta bai traha nan mi ta yena sako. Mi di oke. Despues Mi bole bin, mi ta bole wak, awe mi bole wak atrobe. Anto mi ta tene e gainan ta reklam'é. E mucha hòmbernan ku ta piska, mi amigunan. Mi di kuné, ey, ki mi shiba ki riba aki? Bo bai traha awe? Kiko ke pasa? E di ku mi, no, mi ta bai traha, na, mi ta bot, e bot ki mi mester a sali kuné, pero e ora mi a yega, e bot a bai kaba. Diesdos aña tin, diesdos. E bot a sali kaba. Anto mi ta yega i ta bis'é, e gai piskadónan, mi amigunan ta habri piská, anto nan ta bis'é, bai skol, bai skol. Mi di kuné, pero ruman, ki pasa? Bo bai skola be? E di ku mi, no, mi bai skola, pa ke si bai skola be? Despues e ta kana bai abou ku mi, papia ku mi, anto e ta bisa mi, bo sa mi ta bai skol no? Mi di, dikon bo no ta bai skol? E di ku mi, no, pasobra mi a bai skol, promé di skol, mi a bai promé di skol, mi a bai skol, pero Ora ku mi ta na skol, nos a haya presentashon den klas, nos a konosé tur e muchanan den klas, etsetera. Anto despues e hof di skol a bin, anto el a yama ami ku mi ruman, anto el a el a hiba nos kas. Mi tin ku el a hiba boso kas? Dikon? E di no, paso mi mama paga mitad plaka so. Anto mi di kuné, anto dje dia bo bai skol mas? E di no, mi no bai skol mas. Mi no bai skol mas. Mi di kua skol bo ta bai? El a bisa mi tal skol. E tin un skol na playa, un basisschool. Skol mucho di basis? 12 aña. Pero mi digo, ¿cuánto aña? Klas, mi sabe. ¿Cuánto aña bo ruman mujer tin? 9 aña. Mi digo, ni abo y bo ruman no ta bay skol? El digo, no, fue de dia, no, pasobra mi mama paga mi tas placa so, anto, anto ami a, a, um, no so bay skol mas e ora, paso, em, no, ko mi mama ta bay cobra dia 9, ta cobra bijstand, anto e ora e ta paga, anto e ora por ta, e ora no so bay skol bek. Anto el a bisa mi e hoofd di skol, ma por koña bo hoofd di skol? El a bisa mi nomber. Pero wak, mi no ta bai menshona nomber di skol ni nada, pero bo sa dikon? Pasobra mi no por daña kos, mi no ke bai daña kos. Pasobra mañana mainta, ami mes ta bai ke dos muchanan ki skol i mi ta bai seki hoofd. I kere mi, si bo no habri porta pa nos, e ta bai tin problema. Pasobra mi no ta haya ta husto i by the way mi no ta bin pa bo tuma nan sin plaka. Pasobra mi ta bai paga p'e muchanan ki bai skol. Mi meta bai paga pa tur dos haya les. Pasobra mi no ta haya ta husto ku mi ta tende for di mucha 12 ta bisa mi ku e i su ruman di nuebe aña hof di skol a hinka nan den outo. Esaki ta e kono ku bo sa skonde. Anto ora nos bisa ku tin problema na Aruba, koko tin skol ta bisa no, ta bèrdat, no, tur hende na skol. Minister Keiro, dienstreis, bai wak beisbòl. Bai wak wega di beisbòl. Bai plega team tambe, pasobra nan a pèrdè. Anto, na Aruba, mientras ku skol ta habri, muchanan no tin plaka pa bai skol, bo ta haya situashonnan kaminda ku un mucha di nuebe i un di diesdos ta na kas. Mi no ta menshoná nòmber, mi no ta menshoná skol, ni nòmber di direktor. Mi sa tur si, mi ta mi sa nòmber di direktor, mi sa nòmber di skol, pero mi no ta bai. So mañana mainta, mi a bisa mucha hòmber, kaminda ku mi a topewe, mi di ku nan mi kier bo kinan ocho or mañana mainta. Abo i bo ruman. Anto mi ta hinga nan den outo i mi ta bai ku nan na skol pa mi atendé ku e hoofd, no nan dilanti, pero mi ta bai bis'é si mi no ta haya ta hustu loke bo ta hasi. Pasobra dje dia ei, ora ku nos tin un leerplicht, mi sa pakiko. Anto awoki hoofd di skol ta hinka muchanan den outo, hiba nan kas. Ki dia skol a habri? Pascal, bo ta acorda? Um, augustus, no poko di dos siman pasa, siman pasa. Ke men, muchanan aki tin dos siman sin Na kas. skol, bro. Dos I siman. dia ke skol a kuminsá, nos a bisa kaba, nos a bisa kaba, pasobra tin un dòkter para ei for, amigo di mi dòkter, ku nan ninga muchu di drenta, pasobra e mama debe. Anto nos a bisa e koe, anto e direkteur a yama, a hasi interview, no, no ta bèrdat, tur mucha drenta, no ta mentira. Oh, nan Mentira. nan drenta si, pero sa ke e hoofd mes hinka den auto bai hiba nan kas. Pasobra la gran drenta hinka nan den auto biba mucha nan kas. Pasobra plaka ta bai promé, kaminda ku abo komo direkteur kabesante bo por yama sociale zaken, pasobra e mucha su mama ta kobra bijstand, ta bijstand trekker. Anto bo por a yama e bijstand, di sociale zaken, bisa bo sa, muchanan aki ta kansarmen, anto si sociale zaken por paga pa nan. Pero no, e kaminda mas fácil ta manda e muchanan kas, no, ora nos tin dos, dos posibel mañan ku Dios ke ora ku nan drenta kai hende hòrta, nan ta bai bisa ya, kon bin, pero nos nos ta edukando nan. Danki Dios mucha hòmber ki tòg ta buska trabou pa hasi, pasobra e tin hende ta lag'é yuda nan den boto, e, Pero bo no por, pero esaki mucha no di diesdos aña no por ta den boto ta piska. Un mucha di diesdos aña mester ta sintá ku su ku su buki ta studia. Pasobra asina nan sinti dushi di plaka speed nan no ta bai skol mas no. Pasobra nan ta kuminsá traha ku diesdos aña duna mama plaka, anteori nan no ta bai skol mas. Anto mañan den e mundu ku nos ta biba awendia, kaminda ku tur kos ta teknologia i tur kos ta rekerí poko skol, bo ta bai bo ta bira un dado momento bo no por progresá. Ken bo tin ku laga e muchanan ki studia eventjes nòg. I e e kabesante, mañan bo tin ku atendé bon kuné esei. E kos ku el a hasi no ta bon. Si ta ku bo yu lo bo hasi esei. Kòrda bo, m'a bisa esaki, mi no ta na fabor pa mamanan sinbèrgwensa. Pero si e mama no ta paga skol of e tata, bo tin ku bai nan tras. Pone beslag riba nan salario, buska ken ta e tata, bisa e tata bin paga, bo yu ta bai skol bin paga. Pero bo no por bergonsá e mucha. E mucha no mag sali e víktima. Pero kon e mucha ta konta mi, no? No, nos a bai den klas, nos a presentá, konosé tur e muchanan den klas. Despues nan a yama nan, e ke ruman, e hoofd ta hinka nan den outo i hiba nan kas. Un skol na playa. Un skol ku nos a bishitá tambe by the way. Tempu tempu ya ta Fred duna lès ei. Ta humiyá pa humiyá nan. Awor e muchi ku e kabesante hinka den outo hiba kas. Bo ta komand'é ora e bin bèk skol mañan tur muchi tent'é no. Nan ta bai tent'é pa bo via pasobra bosnan a single out e mucha siendo ke Connie mester wòrdu atendí na nivel di hende grandi. Mama ku tata debe skol bo ta bai trae mama ku tata e mucha ta bin skol. Pasobra nos ta un pais riko. Nos ta un pais ku tin Surplus. Surplus. Nos tin 150 miyon surplus. Hospital a kai bisa nos, nan tin surplus. E AZV ta papia di surplus. SVB ta papia di surplus. APFA ku ta pensioen di ambtenaren ta den guera pasobra nan ke kobra salario halto. Anto nos muchanan. Minister ta subi avion bai Cairo dies reis mientras ku muchanan cinco. Muchanan dos kos tin problema no. Nos amigo Fan, meneer Fan. Ta raportá mas muchu ta bai skol sin desayuná. Mester traha pan hiba pa nan, sandwich, desayuno. I konstantemente skoa i DPS ta manda mucha kas pasobra nan no a paga schoolgeld, nan tin plaka pa paga aircogeld, nan tin plaka. Pero ruman, nos mester yuda mucha nei. Kòrda aki mi ta bisa bo, nos no ta for pa mayornan sinbèrgwensa. Kobra nan, bai tras di nan, pero di e mayor, no di e mucha. Mucha no por tin debe. Un mucha homi diesdos aña no por paga skol. E no ta trata mucha ta. Ke men esei ta un kos ku nos ke pa nan haña atenshon. Pero e kos ki bon pa papia ku Andy. Paso bo tin nada na dje komo minister di enseñansa. As a matter of fact, akiratu mi di konta bo kon el a gaña bo ku Lotto a bini pais Aruba. Un mentira. Di tres biaha. Di tres biaha Lotto bin Aruba. Dos biaha el a hür Renaissance Convention Center. Pa, Pero e, e, el a firma un ko e no sa kiko el a firma. Pero si konta bo akiratu, paso mi amigo Marco Espinosa. Na El Mar shonan. E awo, awo Marco, awo bo ta papiando ku un hombre ku sa di koriente. Esei ta un ingeniero rubiano Di Sabaneta mi ke sa Jonathan van der Linden, un hombre ku sa ku plus ku min. Si bo hinka bo dede den e stekker, koriente ta bai dal bo. Pero konta nos, kiko t'e situashon aktualmente, Marco? Papia ku nos un rato. Patrick Speed, danki p'e pase asina mes manera nos por ta ilustrando riba 24 ora dot com. Bo por a mira e situashon di koriente na playa. Na Koyari, kiko ta e mas pa lokual ta e tema aki ku nos kier a haña sa i nos a bin aki na Elmar i nos tin Jonathan van der Linden ku ta bin konta nos mas pasobra e ta e head di lokual ta e underground cable. Señor van der Linden konta nos kiko ta e situashon, kiko a pasa den Oranjestad awe? Felis, felis atardi tur radio oyente. Ta lo siguiente bera, nos tin a enkontra mainta trempan un fayo. Den e área di Liansons nos tin aktualmente trabou ongoing di mantenshon. Esei ta wòrdu planeá tur siman. Manera bo sa Elmar ta drùk bezig ku e mantenshonnan desde mart di e aña aki. Anto esei a sosodé ku nos tin ora tin ku hasi kambionan den e ret pa hasi efekto ménos pa ménos kliente. Anto esaki a konkluí ku un kabel di tenshon haltu. No por a wanta un tiki mas e karga, anto esei a surgi na un fayo. Na mes momento nos a mobilisá tur nos téknikonan ku a yega na e área anto ku a solushoná e problema den e área. Tambe banda di dje nos a tin tambe un otro mantenshon planiá. Pa esta otro mañan. Esei den mesun momento tambe a wòrdu afektá mainta, anto nos a tuma esei di biaha den man, anto por a hasi e kambionan enanan pa e ora kanselá esun di mantishon di otro mañan. I awor aki e situashon na Weststraat, e Schelpstraat, kiko a pasa? Esei tambe ta un kabel ku nos mester a mainta pone un tiki mas karga den dje, anto por esei a surgi ku a faya tambe riba nos. Pero nos nos grid. Nos tin flexibilidad cu ora nos identifica cosnan asina nos por pasa e carga di un substation pa e otro. E tabata un cascade effect ora dor cu a move e suministro di un banda pa otro e ora e otro banda faya. Corecto, esey por bin den varios manera cu por ta den un kabel por ta tin un damage bieu riba dje anto e kabel cu un tiki mas carga ta yega na un momento cu e ta faya. Y no por a premira e situacionnan aki? No, korekto. Esaki ta algu ku regularmente nos ta hasi. Dia den, dia afó nos ta pasa karganan di kabel di un pa otro sin yun hende por ripará ku esei ta sosodé. Pero sa sosodé ku, ban bisa den kaso di awe, ku e kabel ta por ta tin un damage riba dje anto ora el a faya. Ta un mala suerte nos por bisa pasobra no a premirá ku esaki tabata tin bou tera. Korekto, esaki manera bo sa e kabelnan ta bou tera, nos no tin pone mirada riba nan, nos ta si mantene e substationnan i e kabelnan nos ta midi nan pa por mantene nan bon bon kalidat. I lokual ta sosodiendo awoki na e trafo na Weststraat, esun di waf di Rij dos, nan ta bezig ta purbando di mira den e kabel di ki manera, ma wak furu e ekiponan. Sí, no, nos tin aktualmente ya ba varios aña kaba un meetwagen. Kiko esei ta hasi? Ta pone un señal riba e kabel, anto nos ta identifiká unda e damage ta eksaktamente. Anto e next step ta nos ta manda hendenan koba anto pa hasi reparashon di e kabel lo mas pronto posibel. E reparashonnan ku ta tumando lugar òf e mantenshon, ban pone asina, ku ta tumando lugar awor aki, pasobra mi a mira Crown, un edifisio banda di dje tambe ta sin koriente aktualmente. Ta premirá ku lo yega na te tres or òf e lo bira mas largu? No, esei nos a esun di e Crown ku e bisiña nos ta práktikamente kla riba dje, anto nos lo pone koriente lo mas pronto posibel. Ya, pero pa awoki e situashon ta bou kontrol den sentro di siudat? Sí, korekto. E situashon ta bou kontrol, nos ta hasi nos trabounan di reparashon di e kabel. Asina nos identifiké, hasi e parti grafwerk anto drechele pa por pone den servisio lo mas pronto posibel. Esaki no tin nada di ber ku e kalor ku nos ta eksperensiando riba nos isla e último dianan aki, foral ku nos ta drentando den e lunanan ku normalmente sèptèmber sa ta hopi kalor. Nos ta mirando ya kaba sierto nivelnan di pik den konsumo? Korekto, esei nos a bin ripará kaba di di luna di yüni tin dianan ku manera bo sa ku biento kai, nos ta ripar'é di biaha ku e pik e demanda ta subi den ora di ocho ora i mei nuebe ora di anochi. Esei tambe a sosodé siman pasá un dia ku biento a kai kompletamente, nos a ripará esei, pero e efekto di awe no ta no tin no ta relatá na e parti kalor. I lokual a sosodé na Koyari, esaki ta totalmente lòs di e loke a sosodé awe na e playa. Korekto, e parti Koyari ta ta ègt un derde, ke un un páharo a a okashoná e daño ku mester a kita koriente e ora pa hasi reparashon di emergensia. E reparashon aki a bai lihé e konan ku por no por a evitá naturalmente. No, esakinan ta kosnan ku nos por evitá, anto esei no pone no ta ta planeá, e ta algu ku a sosodé imprevisto. El a afektá si algun varios kas, pasobra ta tin promé dos tres kas y despues a kita ful un gran parti di Koyari. Korekto, mane bo sa nos ta si mester kambia un komponente di voltahe haltu nos tin ku hasi safe pa nos empleadonan. Pa es motibu nos ta kita koriente pa e por wòrdu ehersí di un manera safe. Señor Van der Linden tin un kisas un mensahe na nos komunidat si pa mirando ku e trabou di mantenshon ku boso tin ku hasi ta uno basta grandi ku tin ku tuma lugar i ta bin imprevisto. No, korekto. Mi ke menshoná ku nos ta over di shen trafohuis ku nos a hasi mantenshon e aña ki kaba. Nos ta bezig pusha pa sigui hasi mantenshon pa prevení kualkier storianan durante e oranan no deseá. Mi ta pidi enkaresidamente e hendenan pasenshi. Tin ora bèrdat nos ta manda un mensahe afó ku nos tin ku kita koriente den un área pa hasi mantenshon. Tambe bishita e wèpsait di Elmar pa haya sigur e lista unda e área lo wòrdu afektá. Danki. Pues señor Jonathan van der Linden aki na Elmar Patrick Speed kombersando ku nos. Manera di un completamente transparencia bo ta haña sa ori kico ta e situacion cu ta reinando pa locual ta suministro di coriente den Oranjestad. Manera bo ta scuchando caba e trabao ta andando, nos tin cu carga pasenshi, ya mayoria tur hende den playa tin coriente actualmente y bo ta mira cu e situacion ta uno cu ta desaroyando poco poco. Speed Patrick, back pa studio. Danki bek pa e pase Marco Espinosa for di oficina principal di Elmar hunto cu Jonathan van der Linden, homber, homber rubiano di Paribi Brug, ingeniero, dus nos tin tur confianza cu e lo sa di saca su som y keda cla mas lihe posibel. Pero Jonathan, bo por keda tur siman kita coriente si ruman, ke men light light el a bisa cu na na Koyari ta un parha a para riba e kabel coriente bai. Un parha a para riba kabel di koriente na Koyari, anto ful of un gran parti Koyari area keda sin koriente. Ke men por fabor bosan pone poko spanta parha awor riba e riba e pal di lusnan. Pone potret di Alá. Pone potret di Alá spanta parha pa niun parha no para riba kabel paso e pueblo di Koyari pobrecito lo keda sin koriente. Negoshi nan hermano di ku sera paso un Parha a para riba un kabel. Come on guys. Mi ke ben dado momento boso excuse nan a kuminsá bira lafa. Sin ta yuwana, ta blas, ta helium, ta Dis bisa ku boso no tin e netwerk bou kontrol, kla. Paso e hendenan a kuminsá fada. E pueblo a kuminsá fada. E ta fada kaba. E palo ku Merus ta haya manera un ehèmpel bibo awe ta bisa bo tur kos. Wak riba televishon mes kanal 55 kai afó. Ke men nos ta sorry pa e break e servicio. Ke men Technical problema técnico. problems. Trobe. El Martin Seitar con tin un tin coriente. Alta Seitar tambe bira víctima aquí, pasobra Canal 55 cai afó. E noticia di enfoque nan no por mir'é. Y ora bo, ke me, e rabo di birando mas grandi bo. Claro. So, bo wak enfoque. Pero laga nos bai continua shownan. Prome ku mi sigui, mi kier recorda bo riba Smart System Security ku tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Tuma contacto ku nan awe na 588 4259. Nan tin patruyanan riba kaya tambe. Nan ta Smart System Security. Island Finance ta korda bo ku 30 mil euro nos por yuda bo kuné sigur sigur. 30 mil florin máksimo. Um, pa asina bo hasi bo soño bira realidat. Proyektonan ku bo tin ku bo falta sèn, Island Finance ta ei pa yuda bo. Oxi Plus, bon pa diabetes tambe. I tambe pa kontrolá bo kolesteròl ku bo triglicerides. Tur esei, bebe Oxi Plus. Kuater kapsul pa dia. E ta yuda bo Hopi mes. Anto, tambe mi kier a bisa bo mesora ku na Botica Dakota i tambe Botica Paradera bai buska bo Oxi Plus awe. I kampion tambe tin bo Jampou na mochi i tambe kabes ku wan stek pa sopi. Mochi di Jampou, mochi di Pargo. Filet di pargo. Tur ta warda bo na Campeon Self Service. Busca di bo, nan ta warda bo. Y cora cu na Pepe Margo, awor ki nos tin un destileria di rom. Anto e ora ey y liqueur. Y bo por pasa bishita nan, bo por haya full un recorido y splicacion den e localidad aki. Esaki ta algo nobo na Aruba, proceso 100%, di 0% te cu 100% procesa na Aruba y bo por haya un tour tambe na e lugar aki. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo y bin un grupo y nos ta duna bo splicacion y bo por haya un taste tambe di loke ta wordo produci na Aruba originalmente y completo. E ta keda net pariba e wari polis bieu ki nan no Wilhelminastraat, eynan Pepe Margo ta. Un lugar monumental cu a wordo restaura completamente. Cold Plunge, supercharge bo body y Sub-Zero Cold Plunge Therapy. Bo por haye y bo ta bebe y bo ta use y e ta yuda bo cu bo inmuunsysteem. Y tambe ta reduci e molesternan di inflamacion di musculo. Y tambe ta pa yuda bo tambe mentalmente. Tur esey E cold plunge aki ta yuda bo. P'esei, yama nan awe mes. Awe e prijs ta 150 heldo, nan ta deliver esaki pa bo tambe. I nan por na bo splikashon. Bo por yama nan, nan ta splika bo kiko e balor di e cold plunge aki ta. 564 6956 564 6956 I Dòkter Patrick van der Linden, esaki ta un siruhano plástiko Arubiano. E gai aki tin un experiencia grandi na clinicanan tanto na Brazil y tambe na Colombia ariba loke ta cirugia plastico. Y na Aruba e tey awo pa sirbi e pueblo. Traha un consulta, yama 699 0499 y cla bo ta. Esey ta nos amigo Dòkter Patrick van der Linden cu su clinica pa drecha bo body completo. Mientras tanto mi ker acorda bo riba Kooiman pasobra Kooiman ta ei cu tur material di construccion. Kico cu pasa den momente bo ta haye na Kooiman. Primito pest control, e raton matador, flit paden flit pafo, caba cu tur insecto indesea. Esey ta Primito pest control. E insecticidanan nos mes tin nan. Poni den bottle pa bo mes spuit ariba pa problema di karpata riba kachó, pa problema di di kakalaka, fruminga, raton, fruminga ku ta kome bo matanan. Nos tin esei bo meta spuite i bo ta kore ku tur insektonan aki for di bo area. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. E Restaurant Week ta bai kuminsá e siman aki i por prepara bo tambe pa bo pasa saborea bo kumindanan na un di e restaurantnan di Wine and Dine ku ta Hadicurari, Mumba. Tambe bo ta haya mas pariba aki bo ta haya Salt and Pepper, Fishes and More, tur e restaurantnan aki. I si bo bini den playa aki bo ta haya Ke Pasa, un luga nice. Bo ta haya tambe si bo kier bo ta haya Café de Plaza, bo por pasa tambe na Surfside Beach Bar, kanti awey, masha dushi mes, sinta rustig, dal bo drinks y disfruta di e momento. Tur esey ta restauranten di Wine and Dine. Airtec ta warda riba bo cu bo airco nobo. E ta na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. Bishita nan un rato y nan ta cla pa atende cu bo. Airtec ta keda un biaha mas na Curistad 2, bo por yama nan 583 9944, bo ta haya hasta airconan di 36,000 BTU na prijsnan hopi hopi special. Apex ta keda na Barcadera, nan tin cement pa bo, bloki, pavers, klinkers, um, tur kos nos tin pa bo. Esei ta na Apex aya na Barcadera. Tuma contacto cu nos y nos ta bin deliver tur kos pa bo. Post Aruba NV. Post Aruba NV ta duna servicio corporativo na bo compania di curir y tambe bode. Bo tin un compania, bo mester servicio di bode cu curir, awel yama Post Aruba. Sera bo deal cu nan y nan ta handle tur bo postnan pa bo. 592 0804. Blossoms Restaurant, bo tin gana di come dushi, bo tin gana di come bon, Blossoms Restaurant ta warda bo. Bin come trankil, di sinku or di atardi e restaurant ta habri pa dinner y ta bai te ku oranan lat di anochi. Sinti nan trankil, nan ta sirbi bo y bo tin diferente servicio, e mesa normal ku menu of e mesa di tapiyaki ku nan ta kushta bo dilanti y entretene bo durante ku nan ta ei. Esei ta na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Sí, nan ta uniformá, ku nan vèn, full gebrand, i nan ta atendé ku bo, tuma informashon, dokument'é ku potrèt, mand'é na e seguro ku bo ta traha p'e, i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, hermano, tuma kontakto ku A to Z. 741 4810 ta nan number di telefon, 741 4810. I mesora nan ta yega pa atendé bo, nan ta kita dak, traha dak, pone dak, tur kos ku tin di ber ku dak, nan ta handle. Yama nan. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou i tambe rosa tereno, etc. Move un container di un lugá pa otro tambe. Yama nan awe pa bo tambe haya e servisio. Office Systems Aruba ta bende bo e stul di oficina cu nan yama Sit on This y cu ta cuida bo lomba trahando oranan largo sin cu den futuro bo lomba ta wordo afecta. Tambe Office Systems Aruba ta e supermercado cu tur cos di oficina y tur cos pa educadornan cu mester nan material pa duna les. Office Systems ta warda bo den Frankrijkstraat. Servicio amabel manera semper. Nagico ta sigura bo vehiculo, e ta sigura bo propiedad y tin seguro di entiero. Tuma contacto awe cu Nagico, switch pa Nagico y disfruta di e servicio cu nan tin. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo ke service auto, bo mester wiper pa bo auto, bo mester tapa di wiel, tapijt pa auto y hopi cos mas, taira y bo mester bateria, verf pa auto, bay CarQuest ta Piedra Plat. Nan t'ey pa yuda bo mesora. Fast Ticketing Branch, si abo kier bay biaha, bo mester un ticket pa bo bay biaha, Esei no ta problema. Bin serka nos na na nos ofisina òf yama nos 583 5353 pa mas informashon i nos personalmente ta atendé ku bo na nos ofisina pa bende bo e ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo. Bo bòter di gas t'ei na Ecogas. P'esei pasa paga na bentana i despues nos ta bai ke break no. Nos ta bai ke break. I nan tin bo bòt di gas tanto patras di ex planta di refresco i tambe na tanki flip. Paga na bentana i despues nos mes ta saka e bòter bashí pone e bòter yen pa bo. I kòrda ku kampion tambe ta ei pa bo. E tin bo piská, no lubidá buska bo piská na kampion awe. Bo si bo yo pika temperá ku tur hende ta papia di dje. Tambe nos tin tambe kònkòmber, nos tin tur kos pa bo. Pasa buska di bo, nos ta warda bo. Tende, un informashon. Skibi e number di kampion. Atencion, atencion. Skibi e number di kampion. 582 41 15. 582 41 15. Si abo ta planta pikan, pi, eh, pika Madame Jeanette, si abo tin pika Madame Jeanette pa bende, bai kampion. Of yama kampion, papia ku e señora i E mester di poko promente wor aki pa traha poko siboyo pika. Si abo ta planta promente, bo tin na kas, bo no ta us'é, etcetera, anto bo tin un saku yen di promente, hib'é na kampion, nan ta kumpr'é fi bo. Nan ta kumpr'é na kampion e siboyo pika di promente, no, pa nan traha siboyo pika promente, nan mester di e promente pika. Si abo tin promente pika, Madame Jeanette, Bin kampion, nan ta kumpr'é fi boso òf yama nan 582 41 15. I mi a bisa bo tambe, reservá bo ticket pa Pachi Damon su one man show ku lo rebentá Kas di Kultura 27 i 28 di sèptèmber den Setco Boulevard i Setco Essoville. Bo ta haya e ticket, ya bo sa. Nos tin bèk, keda bo e mes pasobra nos tin hopi kos mas pa bo. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi Damun komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra Ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda for e biaha aki atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba Bank ta presenta. This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxiPlus. Mi ta rekomendá OxiPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxiPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxiPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta bahaya kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxiPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. A bira un or mas 43 minuut, exacto. Mientras tanto, Shonan, eh, no sé ando algún reclamo ku ti hende ku awe ainda no haya na recibo di cobranza, di web, ku, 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 ku telefon, ku, ku, ku awa. Em, y, y nan ta pidiendo pa por favor si eh, ki dia recibo nan kita yega, unda kota pega, etc. Esei ta loke nan ta um, puntrando aki. Nan ta bisando eh, cobranza di Seitar, cobranza di web, ainda no a yega na nan kas. Y nan ta puntra um, ki dia ta yega, pasobra nan tin ku prepara pa Ta paga. post, post kantoor mester check. Minister Post, Wever, of si tira nan un saca bista. nan nan ora, of kiko ta pasando. Of Unda rega kota pega, laat. mi no sa unda kota pega, pero e pueblo ta reclamando Ku nan resibo no a yega ainda na nan kas i nan ta preokupá pasobra nan ke regla nan konan Na na tempo. tempo. Esei Haña te. multa. Pero nos ta bai sigui, nos tin algun informe mas. Nos tin ku bai Miami. Luisa Monsalve a biba dieshete aña na Aruba i shete aña pasá el a bai establesé su mes na Miami, Florida, na Merka i awoki a profundisá, a spesialisá den bira un life coach. Ta konsehá hende, konsehá pashèntnan ku ta atendiendo un tratamentu médiko. I nos kolega Mark Benson Dance, na Miami, a kombersá kuné. Danki Patrick y Speed p'e pase. En berdad nos ta akinanan na Miami, na unda cu nos a cubri un storia di inspiracion. Awe den Enfoke nos ta comparti un parti chikito, mirando cu entrevista toch a bay un tiki largo y mas laat riba binticuatro ora dot com lo por mira e entrevista completo. Mi mes ta yam'e un storia di inspiracion. Un hoben, un dama, cu a crece riba nos isla di Aruba, a biba djeshete aña y shete aña pasa el a dicidi di muda pa Merca pa cuminsa un bida nobo. Aki el a inverti den su mes, sigui diferente curso, sigui diferente estudionan exitosamente y awe e ta un life coach exitoso cu tur dia tin su clientenan cu e ta yuda den nan diferente obstaculo. Djabierna ultimo e tabata tin un tayer den persona na unda cu a trata riba e topico di e obstaculonan, bo emocionnan, con nan por ta un obstaculo pa bo por emprende. Dus emprende sin limite, haci negoshi sin limite. Y e tabata hopi interesante. Nos mes a atende y despues di e seminario nos a logra di combersa cune pasa un tiki di su bida aki na na Miami. Ta trata aki di Luisa Monsalve. Sigur esnan cu a traha den mundo di mercadeo, media, por cordele den su diferente trabounan na Aruba y awor aki bibando un bida nobo na Miami ya pa shete aña caba. Y el resultado de la venta o el resultado del éxito no define quiénes somos. Nos definimos nosotros. E na español e ta supera bo obstaculnan emocional y emprende. Yega na bo emprendimiento sin ningun limite. Esaki ta un seminario cu mi a traha special pa un grupo di persona emprendedor aki na na Miami unda mi a guia nan dor di ehercicionan sistemico, algo mas cu ta bay cu e practica di constelacionnan familiar cu ta mas un un practica terapeutico y encamina e personanan pa reconoce cua ta e informacion cu kisas nan ta ta tin inconcientemente cu nan por tabata limitando e stepnan pa yega na e punto di exito cu na final tur emprendedor lo ke logra yega na dje. Definitivamente supervivencia, si, miedo cu mi no ta bay logra, si, pa fin di luna e placa mi no ta bay yega pa cover tur mi conan, dus hopi biaha e emprendedornan ta haci accionnan hopi limita Pasobra nan tin ku keda den un otro trabou, anto e nan no tin e oportunidat i e tempu pa bai dilanti. Desvalorisashon ta e di dos, sigur. Mi no por, mi no ta kapas, mi no ta sufisiente, mi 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 ta bai wòrdu mira malo, mi ta bai wòrdu kritiká, mi ta bai wòrdu señalá. Dus e e parti interno di di pensa of sinti ku mi no ta balioso sufisiente ta un di e impedimentonan mas grandi i definitivamente e e parti di inklushon i sinti ku mi no ta pertenesé ku ta e di tres ku ta un parti di si mi no ta sinti ku mi ta hasi parti di e e komunidat di e di e lugá ku mi emprendimiento no ta sufisiente Pa mi entorno, esei lo por yega na limitá mi bastante. Mi dia a dia ta fantastic. It's the Miami dream. So, mi tin shete aña ku mi a separá di mi di dos kas. So, Aruba ta mi di dos kas. Pero mi ta felis i gradesí ku Dios di e kambio, di e desishon ku mi a tuma. Mi dia a dia mi ta lanta seis ora di mainta, mi ta hiba mi yu na e bus di skol, despues mi ta bai gym, mi ta keda na gym te ocho ora i mei, nuebe ora di mainta, mi ta manage mi mes un tempo. Djaluna ku djaranson mi ta wak pashentnan presensial, djamars ku djaweps ta virtual. Mi ta traha te sinku or seis or di atardi, depende kon mi agenda ta, si mi tin un seminario, un podcast pa graba, normalmente ta entre siman. Djabièrnènan mi no ta traha, keto bai, mi ta studia, mi ta kaba un kos, mi ta sigui otro. Aktualmente aña pasá mi a kaba mi maestria den biodescodificacion y psiconeuroinmunologia y awor ke mi ta hasiendo un especialisacion en constelaciones familiares y terapia transgeneracional. Y weekend ta sagrado. Weekend nobody touch that. Asina ta manera cu nos a splica na comienzo caba, esaki ta djis un parti chikito, pero mas awe tardi nos ta invita bo subi riba binticuatro ora dot com pa e reportahe completo cu nos a haci cu Luisa Monsalve akinanan na Miami. Patrick Speed, coleganan, adelante for di Miami. Ami ta Mark Benson Dance pa binticuatro ora dot com e prome den noticia. Tremendo. Esta biba bon. Foi den halta ya bota. Wou den Leiden. Sky, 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 skyscraper aki na Miami, Florida. Pero shonan, e problema ta na Miami so. Na Miami tin bon noticia y aki nan tambe tin otro noticianan cu aparentemente Banco Central ta señalando cosnan cu a capta atencion tambe di politiconan. Marco Espinosa, den momentonan aki, ta di bishita un rato na Banco Central. Dicon? Pasobra e ta bay haya un reaccion den momentonan aki di... Bo tin imagen robes si, no? Ok, no, pero mi ke wak pa mi papia, pa mi manda den aire. Ok, um, pa bai en vivo den momentonan aki, Marco Espinosa di Cangaguara ta for di Banco Central cu algun informacion y e ta hunto cu e lider di AVP y Banco Central a saca algun publicacion cu a capta atencion tambe di, entre otro, um, politiconan cu ta sigui tur cos di cerca. Marco, adelante. Danki Speed pa e pas asina pues awe mi ta up and down den playa pa situacionnan di coriente y mi a bin aki tambe na Banco Central pasobra nos tin lider di avp señor Eman cu ta preocupa pasobra un rapport di Banco Central a sali y el a señala locual kisas pa hopi cu ta sigui politica di cerca tabata y eigenlijk ya bekend cu nos lo a pasa den dje pero señor Eman conta nos mas pasobra e rapport aki ta señala cosnan basta cla. Sí, por cierto ba resumi hopi bon Marco. Ku lokual e rapòrt ki ku ta bisa Governing from the Future ta bisa ta praktikamente si bo pone den e mesun sentido di un tema di the future e ta bisa back to the future pasobra lokual e rapòrt aki ta bisa ku praktikamente lokual Aruba tin ku hasi ta tur e kosnan ku nos tabata hasiendo durante e periodo di nos gobernashon di 2009 pa 2017 ke men Nos pone banda di e título aki, Governing from the Future, Back to the Future, e película por ta ku hopi hende a yega di wak ku Michael J. Fox. Nos tin ku bai bek na 2017, undo e resultado di e tempu ei pa nos por a sigui den e direkshon ku nos tabata bayendo. So e rapòrt aki ta bisa Aruba tin ku perkurá pa un diversifikashon di su ekonomia, lokual nos tabata hasiendo, ku nos tabatin diferente institutonan grandi na Aruba, manera TNO ku tabata yuda nos krea e base pa un ekonomia di konosementu. Nos tabatin Rietveld Academie na Aruba, nos tabatin Scheepvaartschool Rotterdam na Aruba, nos tabatin TNO den konteksto tambe di e kambionan ariba tereno di energia i hasi transishon ku Aruba lo tabata modelo. Nos tabata tin parti importante di un facultad cu Europa a financia a base di nos vision cu awe ta System Faculty. Aruba tabata cana den e direccion di e diferente puntonan cu Banco Central awe ta bisa gobierno tene cuenta cu si bo ke pa Aruba ta prepara e temanan aki ta principal. Uno ta locual mi ta mencionando diversificacion di economia basá ariba inovashon i konosementu, lokual nos tabata hasi. E otro marko ku ta hopi importante ku Banko Sentral ta señalá komo tema pa futuro ta e renovashon urbániko, invershon den kas i bibienda pa nos hendenan. Si nos mira ku último tempu a bira práktikamente imposibel pa bo tin un kas propio na Aruba, tabata 1600 florin per vierkante meter pa konstruí, awe ta 2600. Fondo di garantia ku tempu di Henny Eman a wòrdu instalá pa yuda garantisá parti di bo fiansa na banko ora bo bai buska plaka pa traha bo propio kas. Awendia ta dos banko so ta trahando ainda ku e fondo di garantia, ke men esei a pèrdè su konteksto. I ora ku nos mira, ayera nos tabatin un kombersashon hopi interesante ku esnan di e Caribbean Town kaminda ku nan a bisa nos ku di e miles di hendenan ku tabata inskribí na dip ku nan a diseñá henter e proyekto pa nan ta esun ku por kumpra e kasnan a resultá ku práktikamente no por a kumpra e kas pasobra nan plaka no ta yega. Aruba a yega na un situashon ku e hendenan tin un nivel di pobresa ku nan no por kumpra un kas mas. Ke men hopi di e temanan esensial aki ku nos tabata kargando ku na e momentonan aki lamentablemente a wòrdu pèrdí shete aña largu. I esei ta algu ku tòg ta duna bo tristesa. Bo ta bisa e rapòrt ta hopi bon skibí, pero na otro banda e ta duna bo doló pa bo sa ku tur loke e rapòrt ta bisa, Aruba por tabata shete aña mas leu si Locual a sosode na 2017, cambio di rumbo no a tuma lugar cu Aruba a escoge pa pone un inspecteur di belasting como prome minister cu ta biba den saco di nos conciudadano. No sa nada otro di haci, ta con ta colecta placa di e pueblo aki, pero no tin un vision pa carga Aruba den un siguiente, manera nan ta bisa, future. P'esei tambe partido avp ta preparando cu un cantidad di temanan atrobe, poniendo Aruba den contexto di innovacion, den cambionan importante pa futuro. Y ta bon si cu nos tin un rapport di Banco Central cu ta sostene e visionnan aki. Señor Eman, boso tambe ta bezig paso ora papia di rapportnan di maneho caba, boso ta bezig ta fihando locual ta un plan di gobernacion, un plan di partido, boso tin hendenan treciendo di afo tambe pa haci esaki mas visibel. Esaki ta corecto, Marco. Mi ta kere bo ta corda cu un par di siman pasa nos tabatin Jan Ebbing cu tabata e prome director di TNO na Aruba. Caminda cu nos a pone riba agenda trobe e strategische samenwerking entre Aruba cu Hulanda, nos ta keda kere cu ey ta e caminda di diversificacion manera Banco Central ta puntrando y banda di esey semper nos a mira cu den relacion cu Europa tambe nos por haci hopi y Aruba a cana e caminda tambe durante nos gobernacion, nos tabatin un Europe House, nos a capitalisa ariba e fondonan di Europa di un manera cu nunca antes a sucede, p'esey awe nos tin System Faculty cu a sponsor Aruba mas cu binti miyon, ke men avp semper a mira cu den e trayectoria di Europa diferente status cu tin, UPG, nos yega bay Madeira, Speed cu Patrick sinta den studio por corda e studionan cu nos a haci e tempo ey, trabounan grandi pa Aruba por a cuminsa cana un caminda mas productivo den Europa. Y na e momentonan aki nos tin un profesor di Hulanda, Wessels, cu ta biniendo. Dia diesocho nos ta bay tin un lectura caminda cu hunto cune nos ta bay deliña atrobe kico ta e camindanan cu un proximo gobierno di avp lo cana pa nos por habri caminda tambe pa locual ta trata fondonan di Europa. Y finalmente, Marco, ariba e tema di e rapport aki, ta hopi obvio cu loke rapport aki ta bisa ta confirma entre otro locual nos a bay haci na Hulanda poco dia pasa cu nos a bisa cu Aruba mester tambe un instituto manera un Sociaal Economisch Planbureau pasobra e rapport ki di cuminsamento te final 250 pagina ta bisa cu banda di crecemento economico mester mira e realidad di e ciudadano. E realidad di e ciudadano no por ta un cifra, e ciudadano su calidad di bida, su entrada, su manera di sobrevivi ta puntonan principal cu na e momentonan aki no ta wordo mira y cu un Sociaal Economisch Planbureau manera cu nos kier e ta necesario pa Aruba pa bo mira e persona tras di e cifra y esey ta algo cu nos tin poni riba nos programa. Un otro cos cu e rapport aki ta bisa cu antes tabata parti di gobernacion di Aruba ta dialogo di cuminsamento te final ta bisa danki danki Roman danki. Un otro punto importante cu e rapport aki ta bisa Marco, ami no a punta nan pa pasa kinan, no? E un otro cos importante di e rapport ki ta bisa cu mester tin dialogo den comunidad y mainta tambe nos ta tin un conferencia di prensa cu nos ta mustra con e tempo ey nos ta tin dialogo riba temanan importante cu sindicato, cu comercio, pero tambe nos ta tin dialogo ora nos ta rediseña un bario, nos ta tin dialogo ora nos ta rediseña e centro di ciudad, raportnan importante a wordo traha, nos a ehecuta nan, keme Aruba ta en espera di e tipo di cambionan aki atrobe pa duna nos hende e confiansa, e camino pa cana y hunto cu e team di avp, hendenan cu experiencia, pero tambe hendenan nobo cu nos ta mira ta acercando partido pa ta parti di un ekipo di reskate atrobe pa Aruba pa asina nos por krea un pais kaminda e bon komun ta sentral. Danki. Danki. Esei ta pues palabra di señor Mike Eman aki Patrick Speed kombersando ku nos for di Banko Sentral riba lokual ta e ultimo rapòrt ku a sali ku ya kaba manera mi a menshoná bo e ta disponibel tambe riba e website pa bo mes por studia esaki i asina aki tambe saka bo konklushonnan. Mientrastanto Speed ami ta bayendo bèk studio. Ku mi blouse, so spera ku bos tin koriente. Wak, tin así, tin así, pero no mara nos, por favor, no mara nos, pasobra ta un pa dos koriente ta bai den henter sentro di siudat aki konstantemente, ke men laga nos ban kete ke blousenan, Marco, bo mes a hunte djariba te abou. pa nos por mantené koriente. Ya kaba nos tin problema kanal 55 kai afó pasobra koriente bai den misa kua bario i e ora a afektá e sistema di cable TV di Seitar i e ora e kanal a kai afó. Awe den ora di mainta nos a ricibi un carta di amor, un love letter for di nos amigo Yuri Nicolas. Un carta di amor. El a manda bisa nos violacion di e proceso tras di porta cera door di publica detayenan di e caso di e conseho di e comision di supervision. Masha largo men. Apreciable redactor, e no a manda nun hende, el a manda pa Headlines Group Aruba, Wilhelminastraat 19. Riba djadumingo prome di sèptèmber 2024 pa nuebe or i 52 di anochi a publiká online un artíkulo tokante kaso ku señor A. A. Richardson, redaktor bisa Dolfi, a entamá kontra gobièrnu di Aruba. E Komishon di Supervishon di Seguridat Nashonal di Aruba a trata e kaso. Den e artíkulo menshoná ta publiká detayenan spesífiko di e tratamentu i konseho di e Komishon di Supervishon. E tratamentu di e kaso aki i e konseho di e Komishon di Supervishon no ta unu públiko. I manera señor Patrick Paskel a relatá korektamente den e transmishon di ayera merdia, dia dos di sèptèmber 2024, e zaak di bezwaar komesi ta un tratamentu tras di porta será. Es decir, e informacion aki no ta pa consumo publico. Publicacion di detayenan ta en contra di e motibo pakico nos legislador a crea e tratamento tras di porta cera. Publicacion di detayenan di casonan tras di porta cera por ta perhudicial pa esnan enbolbi y pa e procesonan huridico. Atentamente, Hefe Seguridad Nacional di Aruba, Dòkter Anders Yuri T. Nicolaas. Un bunita carta cu nos a mainta entrega. Ariba escribi confidencieel. Awo mi amigo Yuri. Prensa cu confidencial un amigo. Awo mi ta contento cu ba mandam un carta. Paso den e carta bo ta bisa pa mi ripiti. Y manera cu señor Patrick Pascal a relata a relata correctamente den e transmision di ayera merdia ke men ba confirma tur loke nos a bisa. Ku loke bisa no ta berdad. Ta berdad. Awor loke bo bo ta bisa ta pero please no papia mucho di koe pasobra e ta porta sera. Awor Yuri un pregunta ora bo tabata den e tratamento di e caso bo a spita Andrade? Ora bo ta den e tratamento di e caso bo a wak Patrick Pascal? Si e kontesta ta no, loke ke mester ta, anteori mi brother, e karta aki bo mester a mand'é pa e hues, òf e karta aki bo mester a mand'é pa president di parlamento, òf e karta aki bo mester a mand'é pa president di lar, òf e karta aki bo mester a mand'é internamente pa bo hendenan di VDA, pasobra Speed no ta den reunion, Patrick no ta den e kaso. I si nos tin detayenan spesífiko di e kaso, sai ke men ku bo tin un lekasje den VDA. E problema ta seka bo, no kinan. Nos trabou ta publiká bèrdat. Na momento ku nos gaña, na momento ku nos publiká un notisia ku no ta bèrdat, bo por hiba nos korte. Bo por demandá nos. Pero bo no por persiguí mi pa papia bèrdat. I by the way, i mi ta bisa aun mas leu tambe, Mi no ta di akuerdo ku bosnan, esaki ta e wega ku tin den hustisia. Depende ken bosnan ke tapa. Anto depende ken no, esei si bos ta blas all out afó. I esaki ta e kone ku nos no ta den. Nos no ta den. Pasobra loke e gai ta hasi ta hopi erg. Hopi erg. I boso tur tabata sa. I, Boso tur a tene pia I bos tur bati ta man. brother dje. Bos tur ta brother. Ke men, em, cosa ta pasa den oficina. Dek Bolter- lomba di otro. Bolter kori, bolter otro. Sexualmente riba desk na oficina, na wari polis. Riba sofa nan di. Nan di ku e bou no skucha kehamentu ku ta bin djariba. Ke men pa bo ta mas o menos. Pa bo di un bista Yuri. E koi no ta bon ruman. Anto awo esaki nan bos keha pa tapa bo ta Awo manda mi un ta karta pa masha nos. mi ta masha straño. Bo manda un karta awo pasobra bo ta proteha Dolphy Richardson. Dikon dia bo perde bo kaso kontra Kramers bo manda un karta? Dia di Kramers ku ta un par di luna pasá nos a publiká tur kos atrobe de luho i detaye bo manda mi karta. Pasobra e dia a resultá ku VDA, Veiligheidsdienst Aruba, a gaña den korte. A gaña huntu ku Centrale Bank. Anto boso mes komishon di supervishon a laga boso kai. Esei bo manda mi karta. Pero pa Dolphy Richardson. I mi ke korigí, mi no ke korigí, mi ke suprayá algu ku nos a bisa djaluna. Djaluna nos a bisa den nos notisia ku tin diesinko víktima. Of diesinko persona ku a deklará. Diesinko persona ku a deklará ku nan a wòrdu usá seksualmente dor di Dolphy Richardson. Di un òf otro manera. Di un òf otro manera. Mi no ke korigí, pero mi ke aklari'é. E no ta diesinko persona. Mi fuente bisa mi we e ta un mínimo di diesinko persona. Na na awant'é einan. Ah, ke men e ta mas ku diesinko persona. E ta un mínimo di diesinko persona. Awo Yuri, abo ta bay tapa p'e hòmber aki? Bo ke dèk p'e? Òf Yuri, bo a lubidá kaba ku nan kier a bula bo kabes pone Vanessa einan? Sinta pa nos ki nan den enfoke. Ka sali pa bo, boso ta hòmber drechi bo ta. Bo ta bini bon famia, bo tata, bo mama tin e drechi. Foral bo tata, hopi rèspèt p'e. Ku nos a sali defendé, boso no ta kla pa bula bo kabes pa pone, entre otro, Dolfi lo tuma VDA over pone Vanessa. A nos a sali pa bo. Awo abo di sali pa e Dolfi. Bo sa ku Dolfi ke bo bo posishon, bo sa asi tòg. Nan ta kibrando pia di VDA masha tempu kaba. Ke men be careful what you wish for. Ami ta hopi straño ku komo direktor di VDA bo ta bai hinka bo kurpa den un zaak mediátiko. Abosnan mester keda below the radar, amigo. Ami ta kòrda mi amigo defunto Ido Yanes a direktor i nan nunka manda un karta pa prensa. Mi no a Ido duna interview nunka pa VDA. Below the radar. No sa si Vanessa tambe deklará nada? Mi no sa. Mi no sa ken ta e. Na, si, e amor, e amor di Rock ku Vanessa tambe ku riba. Na, na, nan a bisa mi, oh, no a menciona nomber di e 15 hendenan. Nos ta bai esei. Pero no pasobra nos ta dek pa Dolphy. Nos no ta hasié pasobra ta maneho di e empresa aki ku nos semper ta defendé i kuida e víktimanan. P'esei nos komo maneho, por ehèmpel, ora ku tin un suseso, un hòmber bati muhé den kas, Nos ta educa nos coleganan, bo no ta filma e hende muhe, bo no ta bay expone, paso ya e homber bati e caba, ya e ta un victima, bo ta expone e homber, e abusador, e sinberguensa, esey bo ta saca su portret, e bo ta filma. Paso ora e nan di hues, e castigo ke ta haya ta pinda. Ta coy loco. Anto esaki ta forma Esaki ta su castigo. Bo sali ba caya, pueblo bisa, ah, bo ta bati dor di muhe. No e hende muhe. Ke men. Den e kaso aki tampoko e intenshon no ta pa nos bai eksponé e hende muhénan. Bo a skucha masha hopi nòmber ku posiblemente ta den e mínimo di diesinku, pero ami no por bisa pasobra mi no tabat'ei. Mi ta sinta na rand di e sofá den ofisina di Dolfi. Ta den e den e sofá parse kos ta pasa. Ami ta tei ke mi bo papia. Mi bo bisa nòmber pasobra bo a skucha yen nòmber. Bo a skucha ken a saka arma pa ken ku ami no ta tei. Mi no ta tei. Pero un kos si mi ke bisa awe, ya ku nos ta piano di esei, mi a haña un un kos ku mi ta haña interesante, nan ta bisa mi esaki. Hey Patrick, een vraag. Als er plus minus 15 vrouwen een aanklacht hadden ingediend tegen de oude korpschef, dan zei, dan zei zij op basis van hand- en spandiensten tussen haakjes, seksuele handelingen dan, aan functies gekomen en zijn andere collega's voorbijgaan in rang binnen x jaar. Ik heb een mooie aki. A wordo Na crece den na crece den cuerpo policial pa motibo di e sodo di nan frenta. No pasobra nan ta bon studiá, ni pasobra nan meresé. Pa motibu di e sodó di nan frenta. Sodó di nan frenta nan a bai dilanti den kuerpo polisial. Anto e hende ta puntra, Worden zij dan op hun beurt ook onderzocht wegens onrechtmatig verkrijgen van functies en posten? Pregunta. Want dan vallen ze ook onder strafrechtelijke onderzoeken wegens het verkrijgen van functies en posities binnen de gelederen van de korpspolitie Aruba. Dus werden zij op basis van seksuele handelingen beloond met functies en plaatsingen binnen de dienst. Ke men Pero mi no, mi no por bisa ni biaha ku nan ta víktima, eigenlijk. Nan no ta víktima. Nan a speel mee den kosnan pa pa nan beneficiá nan mes. Esei e persona. No, nan no ta direktamente víktima. Nan no, por ta e no, pero su poder komo e poder ke tin, esei ta loke. I bo no bai kehe di biaha. Bo a wara dies aña, mi sa kuantu aña, ku awor bo ta wak e hòmber ta blou, e ta bou, awor bo di skòp e. Si bo tabata asina victimalisa pasobra nan a usa bo sexualmente, bo mester a cabi nan pa entrega un keho mesora. Nan a disfruta e momento, pero e problema ta cu e ta, e ta, nan ta bisa bo nunca bo mester cos den e tayo cu bo ta come. I men, e tabata usa su, na trabou, su poder pa haci, pa, pa sacia su sed sexual cu e poder cu e tin, anto pusha tambe pa nan, pa nan haya nan, nan, nan posicion mas miho drechá. E ta bisa asina, Deze acties van de desbetreffende dames en korpschef hebben velen in een positie gebracht waarbij velen jaren moeten wachten op rang en functie en die niet kregen wegens het niet geven van seksuele handelingen. Dus werden zij beloond voor hun hand- en spandiensten en, en anderen niet. Ke men abo ku ta lòs, abo ku a duna ko, a haña funshon, bo a bira inspekteur, bo a bira kiko, bo a bira onderinspekteur, bo a bira hoofdagent, nan a manda bo un departamento ku Spesial. spesial ku por ta lo bo no a bai, pero dor di bo handeling, mi usa e palabra hulandes pa no hiba mi korte, dor di bo e e e ay donde palabra voor hun hand en spandiensten. Palabra grandi. Se bai te seca meneer Roy Snake maar misschien je back naar La Salle College. Door hun hand en spandiensten. Pues nan a haña función. Ke men e e oyente aki obviamente un persona bon studia y bon riba y bon versa riba e tema. Loke ta bisando ta, ok, Dolfi bo tin ku atendé i na momento ku nan a bis'é kaba, segun un investigashon di VDA ku e no ta íntegro, paso e ta wòrdu motivá pa saya. Pero loke ku e persona aki, e oyente, siguidó di nos ta bisa nos, pero kon ta ku e damesnan? Paso bosnan ku a probechá di e forma kon e korpschef tabata tuma desishon, basá riba su su set seksual i no riba ken ta mihó prepará, ken ta mihó studiá, bosnan tambe a gosa, bosnan a kobra sèn èkstra, bosnan a haña yen boton di oro ku yen yen bloemkool riba boso riba boso skouder, no pasobra boso ta bon, en todo kaso pa trabou polisial, kisas boso ta bon den otro trabounan. Anto esei tambe ta un kos pa investigá awor, ke menos si un prokurador general nobo, I ku e trabou aki di Yuri Nicolas awoki DRH i OM mester kai aden. Paso Yuri a traha e kama kla pa bosnan. Yuri prepara e kama, el a sende e airco i el a laga e kama drechá. Awor DRH tin ku maka er werk van. Paso si bos ta bisa e homber e no ta e no por ta hefe na niun departamento. E no ta integro. E no ta integro. I, i berdad. I e komishon di apelashon ta konfirmá e investigashon di VDA, ta bisa VDA tin rason, ke men awor ki DRH i OM mester kai den. Dos kos, DRH mester tuma desishon si bo si bo no ta íntegro bo por keda na trabou, bo por keda na trabou. Den e funshon ei. Den e funshon ei, si bo a hasi tur e konan aki, un mínimo di diesinko hende muhé Bo a abusá di bo poder komo hefe riba nan, tur ta resultá bou di bo, sea direktamente òf indirektamente. En todo kaso, hopi di nan den e ámbito hudisial, òf si no ta mayoria. Anto ri bo por keda na trabou, uno, i dos, por ta OM tambe mester kai den e ora riba puntra nan, oke, e jefrou, abo ta tin dos strepi, ba end up ku kuater, ba bula, ba bula spit. Spit ta tin tres strepi, Pero abo ta tin mas materia prima ku Speed. Ba bula Speed su strepi a baha kuater di biaha bira hefe. Gana mas plaka kuné. Anto e si kobra bo bek. Pasobra bo no tabata bale. Esei tambe tin ku bin awo. DRH tin ku bai hasi un trabou i Ministerio Públiko tin ku mira te unda e kehonan aki. Mi no sa si bo por yama nan keho den e den e terminologia ku VDA ta usa i ban yama e meldingnan. Esnan nos ta mas safe. So un keho ta ora loke bo ta bai hasi na polis, ora bo bai Ministerio Públiko entrega un keho. Mi no sa si ta tin un keho. Mi ta preferá di usa e palabra pa mi ta mas kouteloso, e meldingnan. Nos hende muhénan ka bai konfirmá bisa tene ki tal kos a pasa ku mi. Teki babo ki ruman. Mira aki. Na buska e pabo di bia aki. Hand- en spandiensten verrichten beteken. Nou, bai busk'é pa mi. Sa otro jurista, otro jurista. Sa otro jurista bisa mi. Hand- en spandiensten verrichten betekent. Kijk men. Allerlei, tussen haakjes, losse werkzaamheden uitvoeren. Allerlei, vaak kleinere klussen doen. Oorspronkelijk waren hand- en spandiensten een vorm van belasting in natura. In natura. In natura. Bo ta paga ku natura. Ku loke bo. Loke Dios, loke Dios a manda bo na mundu kuné. Un amiga di mi un bia mi ta kombersá kuné, anto mi di kuné, ah, bo, mi ta kòrda bo hopi aña pasá, bo ta tin tur e plaka ku bo tin awor ku tur e funshon. Anto di ku mi, mira Patrick, m'a traha duro con el sodor di mi frenta. Ma ke ta kòrda te awe. Awel, awor ki nos por bisa sodor di mi frenta, ma awor ki un hurista siña mi ku bo ta yama ko'i Natura. Hand en spandiensten. Spandiensten. Bo ta span. Todo caso. Y de war. Anto de war Riba desk. Riba desk. Mira aquí. Eh, eh. Ey. Vergüenza. Eh, Ezequiel, Ezequiel Josefa, después que vos vai. Jesús. Si no, boca chola por el tour. Da kun je cachorro di meneer Josefa trouwens. Duk. Duk, toch? Duk. Eén cachorro, eh, Mechelse herder. En dat sali moorden. Tur tur e polis muher ni ku ta bai reunionnan largo den oficina di Laat korpschef. sabo aki riba e pis aki bon por ta. Debo mandado bek bou. Den lift tu mal trahago dat ding den wari polis Wilhelmina Stad 40. Ay Dios. Pero anyhow. Eh, nos tin ku menshoná ne parti Na ke na ke ta spiritu tin den no. Lugar é bom no tin spiritu ki den. Lugar ta kehamento de arriba também. Assim na gostaram, man. Dios parende. A bira dos or mas dieseis minuut. De parti final di nos informe, ayer nos tin un fiesta, nos no a yega. Pasobra nos a tin un reunion atardi. Cu a loop uit. Cu a loop uit. Y ora cu el a caba, no ta ora decente pa bo yega cas di hende. Exacto. Bo ta comprende? Pasobra nos ta yega cas di hende na ora decente. Pero, ruman, e picaña cu bo tin, cu bo a haci ayer ey. N ta spera cu a resta doggy bag. Pero ayera tabata cumpleaños Picaña. Tabata cumpleaños di Rodney van der Biezen y awe nos ke felicité un bes mas. Ayera nos a lubida di felicité pasobra nos lo a bai ayera nochi se dje na su casa di invitanos masha dia caba pero e ko a bai un tiki e ta el a loop even uit de hand. Anteori, so bo sa Rodney, awor ki nos tin ku usa hand en spandiensten. Pero ayera Speed Kumi no tabata den hand en spandiensten. Nos a tin un reunion si, ka bai un tiki largo. Anteori nos no a logra yega serka Rodney i Zuleika. Rodney ayera a selebrá kasi 50 aña. La bira me bieu ku mi awor, 49, mi tambe ta hasi 49. Aki dos siman mi kisa, dieseis september. Entonces nos ke manda un palabra di felicitacion na Rodney ayera. El a celebra su fecha natal hunto cu su famia y su amistadnan. Famia Van der Biesen di Cerro Patrishi. Cerro Patrishi. Danki na tur cu a yega y celebra cune. Famia Van der Biesen, Tromp, Loopstok y Wever ta kla pa kuminsá prepará pa next ku lo ta e selebrashon di su 50 aniversario. Rodney ta masha versá den músika, e ta toka piano si mi ta ekiboká, e ta e ta masha enbolbí ku músika, mi a mira riba portrèt di mi amigo Jan Putz ayera tabata presente, mi a mira Robert Jandor, mi a mira diferente músiko, mi a mira Ataniro presente. Y un cantidad di otro musiconan mas caranan conoci cu a bay celebra y come su picaña, pasobra e ta tin picaña y e ta tin duur 18 tambe, pero e e camina e e intencion ta tey, e camina ta largo, pero wat in het vat zit vergaat nooit, ke men laga laga esey pendiente, nos na hulandes, pasobra nos ta den mundo di hulandes awe. Si nan laga bo sali nos ke, no, no, door cu nos sa cu bo bo tin huisarrest, nan ta laga bo sali demasiado dia. Nos ke bisa bo den bon Hulandes di La Salle University. Wij weten. Wij weet waar je huis woont. Wij weet waar je huis woont. Ke men nos ta bin buska bo, buska bo Nos tin drechi. Hulandes al estilo di Andy. Andy Estilo ku su Andy. loto. Andy ku su loto ke la haña. E tin loto. Puntra kiko el a haña. Mira aki, shon. Laga mi splika bo kiko a pasa. Pasobra ora e hendenan ki papia nan disparatenan. Nan barbaridat. Bo sa ku den enfoke nos ta bisa bo kon manera ke ta. Permití mi spliká bo kiko a pasa ku Loto. Loto tabata bankarota, manera bo ta kòrda, na añanan nobenta i piko. Na man di? Na man di mep, Andy Cruz. Oké. Na 2009, Avp a drenta gobernacion na 2010, nan a investiga Andy, nan a cer'e tempi pa un, nan a cuminsa un caso penal contra dje y na mes momento a cuminsa un caso civil. Como por arte de magia Ministerio Publico y PG Robert Pieters, pa menciona nomber y fam, e tempi a du afstand di e strafzaak, a permiti el a bay cera un par di dia si pa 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 e caso penal, ahora bon pa caso civil bon ta bay cera. Y pa bo bay cera bo mester ta sospechoso. Testigo no ta bay cera, sospechoso ta bay cera. Ke mester a bay cera y despues nan no a sigui e caso penal como por arte de magia. Ahora bon si su fam tabata Del Orbe of Pasquel of Andrade nan lo a cera nos e dia bandera hulandes ta bula. Pero ora bo ta Cruz Anteori nan a laga e kaso penal kai, anteori nan a bai sivil, nan a kita efe trabou, a bai diferente grado di korte, el a bai hoger beroep, el a bai unda, el a apelá, el a bai diferente grado, anto na tur e gradonan ei el a pèrdè. El a keda sin trabou te awe. Awe e ta bin bèk i mep ta dun'é e meun kartera atrobe di loto I obviamente ta bin ku rabia riba loto e ke kore ku CBN, manera ku ta CBN ta esun ku a echa baina. Ta CBN a kria mama, ruman ku kiko i enrikesé su me. Anteori CBN tabata haña fe hopi tempu pasá ocho punto tanto por siento di e benta pa nan organisá loteria. CBN ta enkargá pa organisá tur e sorteonan di loto i hasi e merkadeo pa nan bende. Pero na dado momento ora loto tabata bankarota, A pidi CBN pa bai para garantia na banco pa fia placa. Anto e ori CBN a haci esey y na coy tur e trahadornan cu ta di loto pasa nan bao di CBNA. Anto nan a duna 15.25% di e benta pa paga salario di e trahadornan ey, e parti operacional. CBN mes tin tres of cuater trahador. Boracho, Patrick Fortin, e señora CFO, tres te maximo cuater. Esei ta di CBN. E otronan tur ta CBNA. Awoki, Andy ke kita e loto di Canada, e ke hañ'é pa e ku Edmond hañ'é. Anto nan a bai banco bai fia sèn. Pasobra bo tin bai paga, bo tin bai paga CBN tur e plaka ku a fia, tur e invershon ku nan a hasi ku tur ko. Nan a bai tur banco na Aruba i nan a bai tur banco na Kòrsou. Ami ta bisa bo kiko bankero bisa mi, no pasobra mi a tende di hende. From the horse's mouth, diferente director di banco hunto, nos ta amigo di tur, a bisa nos no, a nos tabata ok ke loan. Nos ta kla pa fia gobierno pa handle loto. Pero tur banco na Aruba y di Kòrsou, pasobra nan a bai na MCB tambe, ku ta doño di CMB, Tur, escucha aki mi ta bisa bo, tur banco di Aruba y Corsou a bisa gobierno of Alwin Lin cu Andin Baker cu ta esunnan eh, abogado. Eh, cu la pone na pa handle un abogado, loto. E señora tambe di, di Papiamento Restaurant. Eh, Scheper. Scheper. Tur e gang ei cu ta esunnan cu kier a caba cu loto, of cu kier a privatisa loto pa Andy haña. Tur a haña di tene di banco cu nos tin I nos tin apetit pa un loan asina, pero ku un kondishon. Ronald van der Berg tin ku keda direktor i e CFO aktual tin ku keda CFO. Si nan no ta enkargá ku e plaka, nos no ta duna e fiansa. Ke mene ori loke nan a bisa, masha bunita bisa. Nan no por bis'é asina, nos si por bis'é. Nan no ta konfia Andy ku su gang. Ke men e ori e loan no a bai dor, pasobra nan no ke boracho keda komo direktor. Nan ta ke pa nan bira doño, nan bira direktor. Anto e ori kiko nan a bisa CBN pa no pera kara, pasobra nan tin masha tempu ta paga abogado, paga kor. Bon, Andina kita pa ora nan ta kobra. E señora Scheper ta kobra. Mas reunion Sekere mihó, minister, hasta, no? hasta Anthony Ruiz ta den e komishon. Pasobra ora nan ripará, a kuminsá parti plaka di abogado, di hallo, hallo, ami tambe ta ei. Nan tur ta abogado. Anto e ora nan disidí awoki, bo sa kiko? Awel, e laga e relashon keda ku CBN, pasobra si nos ta pera banko, banko no ta bai finansiá. Laga, laga CBN keda, pero e trahadónan ku ta bou CBN a i pa kual tin 5.25% ku ta pa atendé plaka pa trahadó so, nos ta tuma e bèk over, nos ta tuma e trahadónan. Anto e estúpidonan di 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 Andy nan ta sali bisa pueblo, no awor ki nos ta bai haña 15% ta bai bin pa pa deporte. Kiko bo ta papia? E plaka ei nunka bai pa deporte, e plaka ta pa paga trahadó. Bo tin pa paga 30, 40 trahadó einan den loto. Bo tin pa paga e operation ei den, ke men e plaka ei bo ta spar e. Pero nan no sa, pasobra e ganashi di Lotto te ocho punto mi sa cuanto por ciento, esei keda intacto. Y e mesun boracho keda director, e mesun mercadeo cu Lotto ta haciendo ta keda den man di CBN, ke men un unico co cu Aruba haña ta e lasten. E post di trahadornan y e gasto di trahadornan. Y bay deal cu nan. That's it. Y, y, y nan a haya mas placa tambe. Lotto a duna mas Paso placa Lotto tin, gobierno. Lotto tin un deal, bon pa mi bisa Y esei. e, wara, e federacionnan a haya menos placa. Bai wak sin de berdad. Pero Lotto tin un deal, de CBN tin un deal, cu nan tin cu bende tanto miyon. Anto, bende tanto miyon, nan ta garantisa rain or shine, e Comision di Deporte, Stichting Sport Subsidie, ta haya cuater miyon pa aña. Cuater miyon. Pero y nan a bin un problema, pasobra hopi aña pasa, P'esei ami por papia, pasobra mi konosé, ami ku Speedkey nos konosé storia di Lotto den nos planti man. Hopi aña pasá, tempu ku Nilo Swan ta ministro di finansa, mep a bende, si mi ta ekiboká, ta Radisson. Radisson ku awe ta Hilton, e edifisio ei ta ta di nos, gobièrnu di Aruba huntu ku gobièrnu di Hulanda. Anto a bende. Si no ta esei ta Hyatt. Un di dos ku ta edifisio ku nos ta partisipá den dje. Anto esei e promé e tempu ei i e úniko biaha ku Aruba ta tin un balance budget òf un surplus di nos begroting. Pasobra nos a bende un hotèl. Anto as a matter of fact nos no tin pa haña e plaka. E ta bringa nan a bai bringa. Komersiantenan arubiano a bai yuda pasobra Nel ta ni sa. E sa mes. Ku ta tin plaka pa haña. Ta komersiantenan arubiano bai bisa hey hey wara. Anto den por televishon. A nos a sa. Na celebra nos a tei tambe no den Surfside Marina einan nan anunsié ku koko. Anto ke plaka ku nan haña. Tur e chupadónan ku dinador ta bati man. Bati man. Anto e plaka ei ku nan haña di e surplus di bende hotel. Nan a bai regalá loto pa trapa Edmond ku Andy traha drecha stadion. Kòrda bo ta kòrda Edmond kier a pone turf e me por e kier a pone yerba e kò bai fout. Ful e proyekto ei Land Aruba a fia loto e òf a regalá loto e plaka. Ora avp a bin a bisa no pero lei ta bisa bo no por regalá. E mester bai Staten. Anto ori met de tijd nan a laga AIB tuma e plaka y cu nan a por nada AIB tuma como loan y mester repay e back. Mester paga gobierno di Aruba back. Xiomara Maduro awo ke mesun minister di financia meu mep cobra lote plaka back. Tur aña lote mester paga 1.5 miyon na e debe ey cu mep a gasta. Ke meu Andy cu Edmondo ta envolvi e tempo ey. Anto e ori ke a pasa e ori? Loto di, awel, bon, esaki nos un konta riba dje, ke mi e kuater miyon ku mi tin ku duna bo, mi ta kita 1.5 pa Xiomara, mi ta duna bo 2.5 miyon. Anto e nan no a keda kontento, e nan a bai pafó bisa e federashon, ya, ta Canada kita e plaka di Lotto. No, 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 no. En bes di duna sport, Xiomara kohe e plaka p'e pa duna financiën pa paga un debe ku nan a duna Andy Koetmon huntu ku Lotto den añanan promé ku 2010. Esei a pasa. Pa mi splika be ko, pa bo sa kiko ta pasando awor aki. Ta p'esei nos tin ku haña tur dia, tur santo dia, na delas un skina, riba delas un brug, muchanan di deporte ta bende rifa, pidi plaka. Pasobra e plaka di loto no ta yega, pasobra e ta bai na Xiomara. E ta bai pa paga debe di stadion. Anto, bèrdat ta, papia nan malu, papia nan bon, na man di e gerensia di e loto aki di Aruba, ku Ronald van der Berg na kabes, Patrick Fortin, hefe di merkadeo, mi ta kòrda ku e señora, Feliciano segun mi ta, ku ta hefe di finansa, e lugá ta ta bende, tempu di Andy ta bende trinta i piko mion, awor ki nan ta riba sesenta mion. Pa bo tin un bista. Anto p'esei gobièrnu por haña mas sèn. Ta p'esei Andy ta hañando plaka apart ke ta hinka na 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 drag race, el a purba drecha, el ta drechando e stadion na Dakota ku plaka di loto. Paso tin meevaller. Pero no laga nan bin gaña bo bisa no loto bin bèk. No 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 ta mehor loto keda ruman paso laga mi bisa bo i laga mi bisa bo esaki publikamente tambe dia ke loto ke mester bai bèk den man di Andy ami ta kumpra e man. I ta p'esei bo mester masha kouteloso ku boso sali gaba ku nos a tuma e loto pasobra e hende no tin konfiansa den bo. Pasobra e úniko potrèt nan ta wak di bo ta esun aki. I ta tin un motibu dikon nan a bui bo. No ta premio bo a gana, Andy. Polis di Landsrecherche a bui bo pasobra bo tabata bou di investigashon kriminal e tempu ei. Pa motibu di loto. Awor bo ta kere ami di kumpra loto. Anto abo ta na kabes ku bo men ruman atrobe den wega? No, anta bai. Ta pesei na kita efe bosnan. Ta pesei na kita bo fe trabou tambe pa mai maneho. Ku sero florin. Ku sero florin bo bai kas. Ku bonito kontrat. Anto bo ta tin un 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 ba ba kere ku abo ku bo abogado di mep a sera un kontrat waterdicht. Awel, ata waterdicht ei. Hues a bin ku un feneta, puh! Rementá e blas. Ke men, pa mi splika e ori un bes mas. Lokual ku a sosodé ku gobièrnu di Aruba, Fundashon Lotto pa Deporte, A tuma e trahadónan di Lotto over i e plaka ku CBN tabata haña pa paga e trahadónan awor ta bai pa fundashon, anto nan tin ku bai paga e trahadónan. Loke nan por hasi ta tuma nan hende bèk. Por ta tuma Eric Ras bèk. Pasobra Eric Ras awor aki ke la nan kit'é for di trabou, e ta bon, e ta manda kos riba Messenger pa please ban papia ku Kiko, despues ta lastra nos pa defendé Andy ku Kiko. Anto bo a pèrdè bo kaso den korte. Kontra e hendenan di loto paso bo influensia bisa di kiko bo ta, bo ta bai buska problema, ofende bo meu hefenan di trabou, anto bo ta kere ku Andy ta bai skapa bo, el a skapa bo. Poko di bai a trabou na FFD. Bou di Andy. Bou di Andy. Ke men na FFD awoki Eric Kras ku poko di a dal outo burachi tambe, dal outo burachi nan detene i tur hende ku no tin respet no, e ta discrimina hende. Tur hende ku ta diskriminá hende. P'esei segun mi di poko djente falsu dilanti. Pasobra el a papia malu ku un gai ku a pone su kabes ta water pas. Anto ariba Facebook e kone ei boka grandi e diskriminá hende. Ya? Nan a bisa mi kaya papia ku kaya a papia ku ta diskriminá hende ku di koló. Anto den su bebementu ofendé nan. Anto e koi bon ta hasi pasobra e meu hende un dje nan ku bo a ofendé, nan a pone bo kabes na wòrdu pasa. Awor ki nan a kita bo for di trabou pa motibu di ofendé ko kere ku mep ta bai skapa bo, mep a skapa bo si, pero no na loto. Nan a duna bo trabou na FFD pa pasobra bo ta un chupadó bon. Anto bo a rabia, bo di bo ke kana ku nan mas, ku kiko kiko. Bo a app nos pa via messenger pa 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 ban sinta leu mai. Avp ke bira. Awor ki bo nan a bole nan bo lollipop bo lembe chupa riba dje. Por ta awor ki bo bin bek, awor ki bo ta bira un dje trahadónan trobe di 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 awor ku nan a haya e budget pa handle personal. Trahadónan. E trahadónan, anto ora por ta e trahadónan mester paga tinu si pasobra por ta nan por manda un par di boso kas, anto pa nan No ta tuma tur nan ta hende. kontento, tin barios mep den, nan ta kontento ku Andy a bin bek, pasobra tin barios chupadó di mep Di den mep loto. den loto, korekto. Pero tin par ku ta hopi preokupá, pasobra nan ta kòrda kiko a pasa e tempu ayá ora ku nan tabata kai bou di Andy. Nan no kier. Pero CBN a bisa nan ami no por tuma bo. Ta tres trahador nos tin. E gerencia, esunnan cu ta organisa e loteria ta keda di CBN. Esunnan na Aruba ta cay bao CBN nan. Bos tin bay raporta na un meneer Figaroa cu ta e president di Fundacion Lotto pa Deporte apunta door di Andy Croes cu ta bula segun segun con halto Andy ke. Y e unico mi por desea trahadornan di Lotto hopi exito y pasenshi rumannan paso eleccion ta om de hoek. Pasenshi. Paso Andy mane boso sa e chance ke ta bin bek ta mas chikito sin logra nada. I i i i den enseñansa mi ke men bo a kabi skucha dos ruman bo bai skol pasobra nan ta manda mucha kas, skolnan ta serando ke men bou di Andy su maneho nos no hay ni un skol nobo, nos tin skol menos. E uniko kos bon ku tin ku loto ta bayendo bon no danki na Andy, danki na CBN. Nan bai purba bai CBN out. Nan no a logra, pasobra e banconan a bisa nan nos ta willing pa buy out si e mesun gerencia di CBN ta keda. Pero CBN ta kens, mi ta bay laga bo, saca mi e fondo, bo ta keda cu boracho como director. Mi ta bay cu boracho, mi ta bay cu gerencia. Mesco e tempo ya nan a nan a nan a persegui Ipi Kok, Ipi Kok a bay traha pa CBN na Surinam, hopi aña, te ke la bay cu pensioen. Anto despues ken a bira director di Lotto? Ya bo sa ta ken. Despues Ibi bira klab'é un kuchú den su lomba i Ibi mester a bai. Pero despues CBN a tum'é na Surnam. Imaginá bo. Ke men. Ke men es esei ta loke Esei ta tempu ku lo ta bon. Despues ku mep a bin ku Ramon ku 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 Andy ku e hende nei. Ayo koroto. Ayo. Pero esei te ruman. A bira dos or mas 33 minuut. Así ke na e parti final di nos informenan pa awe djamars. Awe ta dia 3 di sèptèmber. I ta keda nos nada mas pa deseá bo un felis atardi. Yama bo danki pa bo sintonia i invitá bo pa mañan mainta atrobe bo skucha nos i bo mira nos for di Algo pasa e 12 te ku dos or si Dios ke, anke awe nos a bini tiki extra, pero invitashon ta pa mañan bo ta e atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke.